Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan. Ku notisia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bo ta riba of bai? Mi por a haya dos loto sinku riba un ticket please? Sigur no. Yes! Oh, wara, um, mi tin tres number grata, dos pa pidi, di como hay un gratis? Pasobra full e luna ta luna di locura. Awel si ta locura di nos tin di los en loco! Luna di locura cu Lotto 5! Cumpra dos set di number ariba mesun ticket y ricibi un Lotto 5 Loco completamente gratis. Pa mas informacion, bishita Lotto su social media of website. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open 7 days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tawata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want! Komo ai amigonan? Ami ta Dòkter Sabí. Tokante uso di alkohòl, investigashon nashonal Steps 2023 a konkluí ku 21 por siento di Aruba su populashon ta partisipá na bebementu di alkohòl eksesivo. Hende hòmber ta bebe mas alkohòl ku un averahe di 5.5 bebida pa okashon, kompará ku hende muhé ku ta bebe 3.3 bebida pa okashon. Uso eksesivo di alkohòl por kondusí na sobrepeso, kanser, problema ku salud mental i por afektá órganonan manera kurason, higra i stoma. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos hábitonan. Abo ta kla p'e? E zomer ki Ban conoce mas di nos isla Recarga y gana premionan tur siman cu Seita Goza di Aruba, e vakantie ki ta pasa bon Turista riba e isla mi ta Upgrade y gana cu Seita Turista riba e isla nos ta Ban tur nos bunita baranca cu Seita Goza cu Setar, join y gana premio cu Setar Conoce bo isla cu Setar, creando conexion cu Setar. Un felis merdia, Aruba completo. Aruba ta fin di siman, ta fin di luna. Kiko mas bo ke? Tin weganan di futbol, Eurocup, Copa America. Ke men, tu caminda tin ambiente, tu caminda tin hende tin placa den saco. Ke men, bon por keha, bon por keha. Ke men, e ora ei bo tin cu disfruta e weekend aki den un forma completo, completo. Pero un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Si bo come caba. Y naturalmente nos tin bo restaurantnan, e restaurantnan preferi di e pueblo, cu ta gusta come bon. Anto mi kier a cuminsa na indica bo cu na Red Fish, na Orange Plaza, nan ta warda riba abo. Red Fish ta keda na Orange Plaza. Un bon calco crioyo ta warda bo. Filet di pisca, mochi di pisca, pisca cora hente, tur tey pa bo saboria. Bo mesa, poni na mesa of si bo ke pa hiba, dos ocho sero, 66 66. Aaron Neis ta keda den Lifen, kumindanan saká bo dilanti ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn pa un tayo di kuminda saká bo dilanti loke bo pidi ta pone. I asina bo ta haya tayo mas plato mas grandi tambe. Bai buska di bo den Kaya Betico Cruz e ta situá. Wendy's salada, baked potato, galiña hasá i tambe su sandwichnan ta warda bo. Bo ta haya tambe e galiña hasá i bo ta haya bo salada, bo ta haya bo sandwich, baked potato. Bai Wendy's drive thru i restaurant ta warda bo. Kowloon Restaurant. Abo ke saboria un tremendo pero tremendo fried rice? Awel, Kowloon ta ei pa bo. 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon Restaurant. Bai saboria bo kuminda awor aki na Kowloon, bo kalko a la parrilla, bo 20 30 Hopi sabroso mes. 203 un galiña den garlic sauce pica, hopi sabroso. Bo ta haña bo lumpianan tambe, sopi di wonton, tur esey Kowloon ta presenta riba bo mesa pa bo. Bo por pidi pa hiba tambe, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza, ariba Sasaki, 280 15 15. Esei ta e number di telefon di The Grand Fish. Pidi bo kuminda, bin kome bo special. Nan tin diferente tipo di special. Anto bo ta eskohe un di nan, nan ta prepar'é pa bo na un bon preis. Subway, eat fresh, eat healthy. Subway ta ei ku su wrap, su salada i tambe su sop ku ta bin den diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Bai kome Subway awor aki. Tene bo kurpa den kondishon. Café Marilí, kuminda krioyo arubiano nèt pa nòrt di Retorno di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spans Lagoon. Bo ke saboriá un bon piská, mi bròder? Ah? Nan ta sirbí bo riba pir. Anto, ami ke bo purba esun di mi. E filet di piská ku kalkó riba dje di un oyster sauce. E kos ei ta sabroso, brother. Anto nan tin un pan ku garlic, no? Ku e siboyo pika ku ta hasi bo adikto. Hopi dushi mes. Na Marina Pirata bo ta haye. Bai sabori'é. Aruba su loteria, rumannan. Premio grandi tin p'e pueblo. Aruba su loteria. Ah? Aruba su loteria. By the way, Amanda, Patrick, e banner no a bin awe, tende? Pero nos sa bo sigui ke premio ta. Lem wak. At least ala no a haya banner. Por su data kaba e mail un drenta. Pero laga mi wak aki si boso mand'é pa mi. Laga mi wak aki. Meso, ate aki, ami tine. Ami tine. Diesunor la mand'é ruman. Bo mes tine. Diesunor la mi mand'é pa bo. Laga mi mand'é mesora pa bo aki pasobra e. Laga mi mand'é mesora pa bo aki, paso el a mand'é bani Dios un tiki lat si, pero el a mand'é si. El a mand'é. I esei ta e loto awe, laga mi wak mesora aki kon ku tin ka den otro aki pa awe. E kaminda ku e loto, laga mi buska kaba aki. Awe, awe loto di dia ta na 53,000 florin. Loto di dia. Ku dos florin bo por gané. Mini Mega Plus, 410,000 florin. Kòrda tambe ku ora bo ta kumpra dos sèt di number di Loto 5, ariba e mesun ticket bo ta haya un sèt di number loko di Loto 5 kompletamente gratis. Esei ta kampaña di yüni, no? Anto skucha aki, e Loto 5 su premio mañan, djasabra, ta 1.100.000. 1.100.000, 1.1 miyon, esei e ta, premionan grandi. I Instacash bo ta kumpr'é na bo remedador preferí i bo ta gana mesora si mester, pasobra e mashin mes ta saka e ganadó, bo no mester wara e resultado anochi. Tambe e Multi X bo ta hung'é ariba bo Big Four, Lucky Three, Katochi, anto bo ta multipliká bo premionan ora ku abo gana. Esei ta ku Aruba su loteria. Aruba su loteria, ganando partiendo plaka tur dia. Tambe Aruba, mi kier akorda bo ariba, mi kier akorda bo tambe ariba e Marichi Printing. Si abo ke print shirt, awel Marichi Printing tin tur e shirtnan pa bo. Tur size, tur color y ta print loke bo ke riba djele. Esey ta Marichi Printing. Cantidad cu bo ke, size cu bo ke, nos tine pa bo na Marichi Printing. 586-8989, haci bo pedido, manda bo, bo, bo diseño y nos ta printe pa bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta warda bo tambe. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta warda bo ku un tremendo desayuno. Foi trempan shete ora i mei ora ku nan habri. Nan tin tambe Koffie Amor Perfecto, un tremendo koffie, hopi gusta, hendenan ta sabori'é, nan ta gust'é. Nan tin te tambe, un te ingles. Na Eden Garden nan tin lunch tambe. Ademas nan tin un bon, un dushi desayuno, nan tin lunch awor merdia. Bai buska di bo, nan tin un sala, un sekshon apart, un sala apart ku mesa pa nan sirbi, sirbi bo den un ambiente diferente, un ambiente, bo a misa bo hasi un, bo hasi aña, bo a invita bo amistatnan, nan tin un sekshon apart pa bo tambe i bo stan ta bin kome i kombersá of tene reunion, tur esei ta posibel na Eden Garden Coffee House ta Piedra Plat. Hardcore ta kla pa asina bo hasi ehersisio for di sinkor di mainta kaba, bin train brother, bin train, bin train nan hardcore. Bin train bo kurpa, tene bo kurpa den kondishon. Cardio, mashina pa train brasa ku pia, tur esei nos tin. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Akinan ta kaminda ku abo por Sha Wilson Moore ta kaminda ku abo por pasa un ratu pa nan ten bo glas di outo. Traha afsprak mesora, 737 39 39 nan ta ten bo glas di auto, ten glas di oficina, adultonan mayor riba 60 aña ta haya extra descuento, nan tin tambe set di seat cover, stuurwiel cover, tur esey pa lanta e style di bo auto. Bin cerca nos, yama nos, traha afspraak, shete 37 39 39 731 8198. Bingo Aruba tur djadumingo, ambiente di bingo ta tur djadumingo. Esei ta ku Bingo Aruba. Hopi plaka nan tin i hopi hende, dies hende sigur ta gana bingo pasobra ta dies ganadó garantisá ku e wega di bingo, di Bingo Aruba. Anto nan tin bola di suerte, bolanan di suerte ta wòrdu saká promé ku e sorteo, promé ku e wega di bingo, anto e ora ei si un di e bolanan aki sali den e streep ku abo a gana, bo ta haya èkstra plaka pa kada bola ku bo saka. Serbes Balashi, Aruba su serbes, nos serbes nacional. Esey ta Aruba su serbes, Serbes Balashi. Saborié, Serbes Balashi, tapa corá, ambiente. Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Sabornan diferente, barbecue, cheddar cheese, tur esey nos tin pa bo. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Duracell, bateria Duracell. Purina e kuminda di kachó pa bo maskota. Ah, yen di energia i vitamina. I tambe bo ta e dog chow di Purina. Friskies tambe ta e awor ku su kampaña. Kumpra mas ku bintisinko florin na Friskies, anto bo ta gana premio. Bo ta pone bo nòmber riba e resibo ku e suma di bintisinko bai ariba di Friskies ku bo a kumpra, bent'é den tómbola na e supermerkadonan grandi ku tin e e E Friskies y e tombola, anto bo ta gana premio. Esey ta cu Friskies, cu midi pushi. Lucha Toby ta tackle bo auto y yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Laboratorio Familiar, 583 14 15, haci bo testnan di sanger pa colesterol, triglicerides, pa preveni diabetes, haci testnan di sucu, Testnan antigeno prostátiko, tur esei ta posibel na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino tambe ta ei pa bo. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, wega di mesa, wega di jackpot. Hunga bo wega, gana plaka. Adulto i turista ta bishit'é. Mounan ta warda bo te ku tres or di mardugá den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Ambiente dushi, meimei di turistanan i lokalnan. Tambe, bo ta haya e truck di moulan habí di dies or di anochi te ku oranan di mardugá ku un tremendo wrap, un sandwich i tambe basket, tur esei nos tin pa bo. Food Fair di Bergenstock, esaki ta keda na LG Smith Boulevard, awor aki nan tin un ganga awor aki, tende? Nan tin un ganga awor aki, hopi special awor aki, ey nan tin un summer sale. Summer sale ta loke nan tin pa bo. Summer sale ta loke nan tin pa bo, summer sale ta loke nan tin pa bo aya na Bergenstock Store riba LG Smith Boulevard. Probechá, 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 probechá! Tin un summer sale riba sapato di mucha, sandalia pa mucha, slof pa mucha, 30 por ciento! Tambe bo tin e, e, bo tin tambe e summer sale riba sapato pa adulto, slof, Birkenstock, Keds, Tur esakinan, binti por siento, 30 por siento, 40 por siento, bai Birkenstock probecha di esaki. No lubida, bai bishita nan aya na Birkenstock Store riba LG Smith Boulevard. Anto Backstage Salon ta warda bo tambe. Nan ta warda bo si. Nan ta warda bo. Pa asina abo hasi bo manicure y bo pedicure. Bai bishita nan. Den Dòkter Henriquezstraat, 583 35 Djesun. Shonan tambe un rato, kordando bo ariba ariba kushina di tuku. Kushina di tuku ta warda bo. Cushina di Tucu ta warda riba bo, anto awe bo por haya special, scucha ki special ta awe, tene aki, balchi carni cu fried rice, balchi di carni cu fried rice, si no? Balchi cu fried rice, galiña stobá, carni stobá, cumindanan dushi aya na Cushina di Tucu, galiña stobá, carni stobá, balchi carni, sopi di galiña cu pan batí, pechi galiña a la plancha, steak a la plancha, garlic shrimp, ribs hasá, Pork chop, boneless chicken, tur esei nos tin pa bo aya na Cushina di Tucu. Yama nan sinku 68, 85 66, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis i nan ta prepara bo kuminda pa bo mesora. Tambe mi kier a korda bo riba. Mi bisa bo mesora. Mi kier recorda riba Crown, no? Crown, si, Crown. Crown tambe ta ei pa bo, Crown ta ei pa bo. I nan tin pa bo si bo ke um, tabletnan, computer, tur kos ku bo mester pa asina nan eh, pa asina eh, nan ta financia bo. Bo ta paga poko poko. Pasobra tin biaha bo, bo mester dje, pero bo no tin e sèn kompleto. Bo ta bai na Crown, Crown ta financia bo frigider, freezer, Seti sala, seti komedó, tur kos, stof, wasmashin, tablet, telefon, bin serka nos na Crown, nos ta yuda bo pa bo yega na loke bo ke. Esei ta na Crown, Crown ta warda bo. Riba LG. Smith Boulevard e ta situá. I meskos mi kier a bisa bo ku Gloria tambe ta ei, no? Gloria. Bo sa ku na Gloria, bo por pasa na Gloria, anto na Gloria bo ta gosa un rato, bo por hasta Saboreá un bon kuminda na PF Chang. Ayer nos a bai PF Chang, hopi dushi mes. Bo por bai saboreá tambe kuminda na Olive Garden, bo por bai na Starbucks, tambe bo por bishitá Bewa Movies, e bo por bishitá kome Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, e muchanan ta hunga den Stay and Play. Starbucks fei trempan kaba ta warda bo, pa bo kòfi, bo te, i bo ta haña e Gloria Market tambe. Bai bishitá nan un rato. Y wak e ambiente, tin movie tambe y tin salanan tambe bo mira futbol, si futbol aya na Gloria cu ta warda ariba bo. Gloria ta warda bo, bay bishita nan un rato. Awo merdia tambe bay saborea bo cuminda aya na Gloria. E Aruba tambe un rato mi kier recorda bo riba La Moderna pa cus di pueblo, nan tin paña pa henter famia aya na La Moderna. Bay bishita La Moderna cumpra bo paña, caminda chipi chipi tene camisa, guayabera, Sapato Florsheim, jeans, camisa tambe, dashi bunita, faha pa hende homber y hende muhe, shimis bunita tambe, blusa, carson pa damas luci. Tambe bo ta haya paña pa hende curpa grandi, curpa delega. Tur e pañanan aki nos tin pa bo aya na La Moderna pa Cus di Pueblo. Do It Center y Super Do It Center ta warda bo cu tur material di construccion. Tur material pa instalacion di coriente, luz pa paden, luz pa pafó, porta pa pafó, porta pa paden y hopi cos mas bo ta haya na Do It Center cu ta warda riba bo. Bay bishita nan awe mes na Do It Center cu t'ey pa bo. Do It Center, si, bay bishita nan, nan ta warda bo. Y Super Do It Center tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas, comestibles, carni, berdura, fruta, pan, beleg, bolo, yega, nos ta warda bo. Un bintisinco, numero pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor, bo no ta bo so. Nan ta ei pa bo. Bo ta kombersá ku nan, nan ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa nos grandinan. Esei ta un bintisinco numero pa adultonan mayor. Wingtun Home Center, Bo ta buskando wasbak pa baño, kashi pa baño, wasbak pa kushina, kashi pa kushina. Bo ta buskando sèt di sala, sèt di komedó, kama, tur tipo di kashi pone den kamber, etsetera, bai buska di bo aya na Wintun. Sí, bo tin un bar, restaurant, bo mester di tayó, bo mester weya, glas, fòrki, kuchú, kuchara, awel e ora mi ta invitá bo pasa na Wintun. Wintun ta un lugá ku por yuda bo ku un layaway plan. Bo ta wak un preis, bo a bisita mil eldo e ko kosta, bo ta paga riba un layaway plan, no tin interes riba dje, e preisnan ta bon, bai bishita nan un rato na Wintun Home Center ku ta warda ariba bo na Rudolf Arendstraat banda di Top Car, einan ta situá i nan ta deliver e konan pa bo tambe. Esei ta e servisio ku nan ta duna. Kurs 4 ke na San Nicolas, airco bo ta buskando? Kurs 4 tin bo airco. Bai na Kurs 4 awo. Net despues di Filomena College, bo ta haya Kurs 4, 5 6 8 9 5 9 3 i nan ta bin deliver e airco pa bo. Auntie Ann tin su special ketu bayo ambo. Esaki ta un pretzel dog cu juicy lemonade, pero bo por cumpra tambe bo pretzel aya na Auntie Ann. Bay busca bo pretzel na Auntie Ann. Pretzelnan di pepperoni, pretzelnan di no solamente pepperoni, pero tambe di cinnamon, di jalapeño, tur esey. Esey ta na Auntie Ann cu tine pa bo. Um, candle oil miho azeta, butter cora tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya candle oil. Busca bo azeta pa motor di boto, motor di auto y tambe pa transmission. Butter cora tapa preto den tur supermercado. Bekwin Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta surbiendo pueblo di Aruba. Cumpra bo sorteo di diario Super 4 y Super 5 aya na na un dje Bekwin Lottery. Caminda bo ta mira e logo di Bekwin drenta den. Cumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta cobra sigur cobra bon cu Bekwin Lottery. Ecotec. Bakinan di sushi, bakinan pa negoshi, nos tin tur pa bo na Ecotec. Bai reserva di bo y nos ta duna bo e servicio completo, manera bo gusta. Taco Bell, Taco Bell ta keda na Santa Cruz, Taco Bell patras di Corte na Kini Kini Building y tambe Taco Bell ta keda ariba Sasaki y na Noord. Saborea bo taco, bo soft taco, bo hard taco, bo chalupa, I tambe bo por saboreá bo flauta. Bin serka nos, grandi i chikitu ta gusta kome Taco Bell. I Taco Bell ta e fast food di mas barata, e ta esun di mas dushi tambe. Hopi gustá. Bai bishitá nan. Taco Bell. Autocar. Autocar ta bende bo autonan eléktriko, autonan di koriente, autonan ku bo gusta, autonan ku ta laga bo spar. I tambe nan tin nan pick-up tambe, bou, awor ku ta a bira un hot item. Un hot item el a bira. Esei ta Alto Car tine. Bin test drive e, bin test drive e auto. Tambe Dolce Express ta caminda cu abo bo bay awor aki pariba di local store na Palm Beach anto saborea un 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 pene, un fettuccine, un linguini, tur esei bo por saborea. Tur bo por saborea. Pidi nan, nan ta prepare pa bo brother. Bay busca di bo aya na Dolce Express cu ta keda Pa e ta keda net net pariba di local store. Nan ta habri di diesnor i mei di mainta i ta bai te ku anochi diesnor. Nos ta warda bo aya na Dolce Express. Kampion! Kampion self service tambe tei hombo. Kampion tei, kampion tei. Anto tene ki ey ta weekend di pisca Aruba. Ta fin di siman, weekend di pisca. Anto mi kier a bisa bo ku bo pasa na kampion awo, bo ta haye djampou na mochi. Ey, fresco, fresco. Djampou na mochi kòrtá. Bo ta haya tambe djampou na filet. Filete di djampou. Na kampion bo ta haya tambe filet di pargo, piská kòrá, sabonechi, wachinanga, wowo mariu, tur grandi kòrtá na mochi pa bo. Pero si bo ke filet di pargo, filet di piská kòrá, kampion tin su paki di filet di pargo tambe pa bo. Na di weso, meskos di champou, na di weso, filet di champou, filet di pargo. Piská kòrá di plato tambe nan tin pa bo. Bo sa kinan tin pa bo tambe? Kabes ku wan stek. Manera bo ta wak ei. Kabes ku wan stek di piská pargo. Pa bo traha bo sòpi, pa bo smor. Tur esei tin na kampion. Ta bo tin ku bai buska di bo. Kampion ta warda riba bo. Nan tin e siboyo pika temperá. Nan tin pa bo tambe e, ademas di siboyo pika temperá, nan tin e banana pa bo hasa. Pan dushi moli moli pa pasa bo mira we. Pan dushi moli moli. Bai buska bo pan dushi moli moli pa bo saborea ora bo ta wak bo wega di futbol. Tambe bo ta haya mainta tren pan bo pastechi, kroket, hamburger, hemenen. Pasa na kampion, nan ta warda bo pa bo buska bo piska, pasobra ta weekend di piska, bo tambe tin ku saborea bo piska awe di Kampion Self Service. Aruba laga mi kuminsa habri notisia awe kaminda mi ta felisita Mi kerida mama, cheke pa mi ala, mi kerida mama a hasi aña awe. Esnan ku a kumpra number, mi kier a bisa bosnan ku mi mama a hasi 76 aña awe. Trempan m'a pasa pa mi dun'é pabien i bo sa ke pasa no? Bo sa ku awe m'a lubida ku ta dia 28 no? Mi no su, mi, mi sa ku mi mama ta hasi aña dia 28 di yüni. Pero mi no sa ku awe ta dia 28. Ke mi mi ta manera drai sin kalender. Anto drumi lanta sin kalender. Anto e ora ei, em, a yega einan, mi mira mi mama bon bis, tur bunita bistí, ku su buket di flor drenta, i el a hasi aña, mi a felisit'é, mi a dun'é un brasa, i mi ta felisit'é tambe awe. E hendenan ta bin serka dje, nan ta felisit'é, nan a regal'é buket di flor. Mi sobrina tambe ku ta nieta di mi mama tambe yega einan dun'é pabien el a bin yud'é el ta ku su boli nan nan esei ta un dje pida bolnan ku mi ta kome pasobra ta boli di pruim mi ta gusta boli pruim. Mi sobrinanan tambe a bin dun'é pabien mi ruman muhénan tur a bin dun'é pabien amigunan di kas tambe di Sabana Basora a bin te playa pa bin duna mi mama pabien un pabien mami. Un sunchi hopi dushi tambe di mi parti, di parti di Noraima tambe mi kasá. Un pabien grandi i tur kos bon, hopi salud. Mi mama hasi 76 aña trahando tur dia. Foi trempan, shete ora i mei kaba e ta habri su negoshi, tres ora e ta sera, pero e ta keda den ainda, ta hasi esaki, hasi esaya, e ta sali te atardi for dje dennan. Ke men un señora hopi fuerte, un señora trahadó, foi tempu ku mi a nase e ta traha i awe ku mi tin, mi ta bisa bo kuantu aña mi tin, ainda e ta traha. Ke men mi mama 76 aña i trahando tur dia. Pabia mami i tur kos bon i di parti bo yunan, bo nietonan i tambe ami i mi kasá Noraima nos ta felisitá bo hopi awe ariba e dia tan spesial aki. Tambe Mi kier a bisa bo ku tin un kachó ku ta pèrdí. Wak e pa mi, un kachó na Marawil. Si abo a mira e kachó aki, e number si mi no tin awor aki. Mi no tin e number. Mi no tin e number kinan bij de hand. I mi no tin, mi no tin, mi no tin e e. Awe mi mama haya hoog bezoek tambe. Mi mama haya bishita, bishita awe tambe. Ke me da mi wak nan. Mi mand'é pa bo, laba bo pone. Wak den enfoke. Esaki ta un kachó ku ta pèrdí na Marawil. Den área Santa Cruz, Marawil pariba. Si abo por a mira e kachó aki, òf bo sa ken tin'é, òf bo a hay'é i bo a disidí di bai kuné, Please, nan ta buska, nan ta buskando e kachó. Pero mi ta kòrda e number, paske bo ta kòrda e number ayera ku nan a manda? Wara mi wak un rato si mi ta haye den e foke di ayera, pasobra ayera kaba nos ta di pas'é, pero nos no a pas'é. Pero laga mi wak nan un rato pasobra si e ta kinan nan. Pero mi ta mira e number, Pascal. Ah? Mi ta wak e number. A teki, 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 ban a manda mi, pero e number di telefon, den wak nan, mi habia kinan. Aha, te number aki. Shownan, si abo a mira e kachó aki, sinku seis sero, mi bisa bril aki den bura. E kachó aki Chihuahua, nan ta busk'é, e tin un par di dia. E kachó Maggie, e kachó Maggie ta perdí, shownan. Nan ta buskand'e, lo tin un rekompensa. Seis seis sero, 92 diesnuebe. Si abo tin e kachó aki, ba haye riba kaya, ba koh'é pasobra bo ta mira ke ta perdí. El a sali fei kas, el a hasi ku e mala mucha, el a bai, el a spijbel fei kas. Awel e ora ei, si bo tin'é, please, su doño kier e i tin un rekompensa. Seis seis sero 92 diesnuebe. Seis seis sero 92 diesnuebe òf 592 8707. 592 8707 ta e number di telefon di e ku bo por yama pa e kachó aki ku ta perdí den e área di Marawil. Nos ta pidi bo enkaresidamente si bo por tin'é òf bo sa unda e ta, please yama e numbernan aki pa asina e hendenan haya nan kachó bèk. Pascal, kon ta ku ombudsman hombo? Ata nan ta pega ahí. Ata nan, hombo, nan ta rabia si. Nan ta rabia paso 24 ora a los eh, pero nos ta promete noticia. Esa es tu ko. Tur ora nos ta bisa ku nos tin hende sintá den Kokolishi. Claro. Nos tin hende sintá tambe den parlamento. Nos tin hende sintá tur kaminda, rumannan. Ke men un advis gratis Gachi rabia. na nos amigo Gachi Vrolijk, president di parlamento. Ni boos worden. Meneer Vrolijk, meneer di skol ta, meneer Vrolijk. Bo ta politico, nos tin mas aña di experiencia den politica cu bo. Nos por dabo un conseho. Na momento cu bo haña un advies for di ARA, for di Raad van Advies, for di Algemene Rekenkamer, for di Gerecht, Corte, momento bo haña un advies, den aire bo tin papia asina? Momento cu bo haña advies, Bo tin pa los i aktivá mesora. Pasobra esun ku a manda bo e advis, bo no sa pa ken mas e advis a bai. Ke men sekreto no ta eksistí. For di White House di Merka kos ta leak. Tur kaminda kos ta lèk. Ke men momento bo haña un konseho bo tin ku aktivá. Si bo bai keda telelé kuné e kos ta e kos ta bai. Esei a pasa. Awor ki tin un konseho di korte, Algemene Rekenkamer, korte señor De Kort, president di korte, Algemene Rekenkamer ta un señora, no ta kòrda e nòmber awor, i bo tin Raad van Advies ku ta abogado David Kok. Nan tres tin un komishon, anto e komishon a papia ku tur kandidato, anto nan a selektá tres. Den e sekuensia Katy Ruiz Pascal un, señora Bryson dos y señor Guito Cruz number tres. Esey ta e secuencia. Awor mep ta pushando Guito. Anto y nan e problema ta awor. Cuanto beweegruimte Staten tin pa wijk af di e advies di e hoge collegenan? Eigenlijk si bo ke ta étiko, bo ke ta nice, bo ke ta serio, bo ta lèg bo mes erbij neer na e advies di e hoge collegenan. Pasobra p'esei bo a pidi un advies. Pero den e e stemming procedure ku nan tin awor, pasobra nan a kambi'é, i loke nan ke hasi spita ku tur 21 miembro ta bai vota. Ke men e ta bai bira meskos ku elekshon di president di Staten. Ke men 21 miembro ta bai un pida papel, anto bo ta skibi Cruz, Ruiz Paskel of Bryson. Anto esun ku haña mas voto, esei ta bira ombudsman. Anto e ora e advies di e tres hoge collegenan ta kai ta kai na awa. To einan e diskushon ta, pero aki bo ta mira shonnan. Kon diep, diep, diep politiek ta den e kona aki no. Nos ta papiando ki nan. Pero nan nan duna secuencia pasobra nan e secuencia ta manda. Roman bo no mag lanta for e mesa ei please. E e e e secuencia ta manda basa ariba e e miho candidato. E e secuencia nos conoce tambe. Si, uno, dos, tres. Anto nan ta bisa bo tambe esaki ta e secuencia. Pero si abo ke kuminsá na di tres, pasobra esun ta mas gel ku bèrdè òf esun ta mas kòrá ku bruin, e ora i paki bo pidi advis? Yega nombr'é no, pone modiki nan anto no. Na modi bisa no, pone esun ku bo ke. Anto einan e diskushon ta awor, pero kòrda bon, esaki ta un ko, bo sa Speed, e koki ta un bèrgwensa pa nos pais. Henter Reino Hulandes tin un ombudsman. Boneiru tin, Kòrsou tin, Sint Maarten tin. Nos a kuminsá promé i Nos ta e último pa nombr'é. Nos ta e último pa nombra, nos a kuminsá e proseso. Promé ku tur hende. Anto kiko ta un ombudsman? Un ombudsman ta un hoge college. E ta bai ta na nivel di parlamento, Raad van Advies, Algemene Rekenkamer. Ta un hoge college van staat. I e tin hopi poder. I e ta ei pa kontrolá gobièrnu. Ora ku gobièrnu hasi algu ku bo ku bo ta sinti ku nan a nèk bo òf bo no haña bo derechonan, bo por bai na ombudsman. E ta un defensor di pueblo. Esei ta. Pero magina bo, pa nombr'é wou ta un rankamento di kakiña ku ken, laga nos move esun, si nos kita Kati for Dimas, e ora mi tin e funshon pa mi nombra un otro hende na Dimas pa mi regla permiso pa hende. Come on, ban serio, ban serio. Koki, e koki mester wòrdu atendí ku e seriedat ku ta bin kuné. Kòrda bon, kòrda bon ku Kati nan a hasi mil i un intento pa mov'é i tur biaha el a gana su kaso pero kla i raspá den korte. Ke men, pa bo komprondé loke nos ta referí. Pero awor aki ta un chèns pa nan pone un right person on the right place tambe na ombudsman. Esnan ku nan a pone awe ku ta kandidatonan, tres kandidato. E mi ta pone den sekuensia den e konseho ku nan a duna pa e Bo sa e potretnan di kandidatonan? E ta señora Katy Paskel, e kandidato, e mihó kandidato, Katy Paskel. Di dos, Yurima Bryson, e tabata un konsehero, e ta un hurista, e tabata traha na dep, a komand'é un tempu, awe no mas. Mi ta kere duna konseho si òf algu importante, tin su men kompania, mi no sa por ke e ta trahando awor aki, mi no mi no konosé, ora ku nos a find out, find out, find out, nos a sa ku esaki ta Yurima Bryson, nos a find out. Segun mi ta famia di Joshua, segun mi su tanta, famia, tanta di Joshua. Tanta di Joshua? Ok, Si. e ta un hurista, e ta un profeshonal, e ta Profeshonal, bon. si. E ta di dos ariba e lista. Anto di tres a bin e kandidato segun mi preferí di mep. Ku ta George Cruz. Ku ta traha na e ta D D. Director di Directie Wetgeving Juridische Zaken, DWZ. I i. Su mama tabata hues, no? PG. PG. Señora Fernandez Pedra. George tambe ta un profesional. E ta un profesional. Tur tres akinan ta hurista. E ta hopi profesional, pero e no gusta 24 ora si. E no ta gusta, pero ta ok. Pero nos, manera ayer a keda sin drumi paso abo tin bira ombudsman. George, bo tende? Nos a keda sin drumi. Pero e secuencia cu bo ta mira riba bo pantaya, shownan, esaki ta e secuencia cu e comision Di profesionalnan, neutral. Algemeen Rekenkamer, Paso señor de Corte. Kort, president di Corte, e ta biba na Kòrsou, ke men ta ni voto na Aruba. En por di un preferencia politico, ta president di Corte ta Rubiano ta así, no? Rubiano di Pos Chiquito. David Kok, un abogado renombrá, mi no a mir'é nunca cu bandera riba su auto, ke men mi sa ken e ta vota. Y e otro señora di Rekenkamer tampoco no ta un hende politiek cu tin un inclinacion politico. Awo e politiconan den parlamento awe a rabia paso 24 ora sa ke nombernan. Hermano, ba solicita toch? Ba solicita pa un funcion publico. E funcion aki ta un funcion publico. Anto pueblo tin derecho di sa ken a solicita. Y anos di nos a kibra blas. Anto nos ta rementa e blas, p'esei nos t'ei. Nos no t'ei pa haci PR pa gobierno. PR ta Joali. Anos t'ei pa controla gobierno. Y ayera mi ke men cu tur respet y tur honestidad, ayera minister Glenbert Croes a bisa, a bisa Brian Koolman durante su entrevista den e aquarium. Di parlamento. Aquarium di parlamento. Ora Marco bai, e ta pisca piskechi, ora Brian bai, ta bai pa tiburon. Anto e ora Brian ta tin Glenbert Croes minister y Glenbert ayera a bisa publicamente, pa nos corda e hendenan, cu ta binticuater ora ta oposicion. Ayera magina bo, henter e discusion den parlamento oposicion a walk away. Ta Brian ta ei pa tene gobierno skerpi o si nos den ehecucion di nos trabou bo ta rabia cu nos pasobra nos a rementa bo blas anto e ora nos nos por controla otro ruman. Pero Gachi no rabia. Gachi bo no mester rabia. Ta djobierno awe ta di dar un chel discu ruman Brasil ta un awe ta di seis or ke men no Colombia sorry Colombia ta un awe Colombia Costa Rica. Costa Rica ke men awe ta pura vida tranquilo Gachi no rabia esaki ta politic y Bo bo no haña stress pasobra bo kabei no ta kai. Ya kaba basta kabei a kai pa bira pelon. Pa bira meskos speed. Pero ban duna e paso e rato ala na Brian. Pasobra Brian tin mas informashon. E tin mas informashon. Prome ku bai nan shona like and share si pasobra awe tin hopi premio tende. Tin hopi premio awe ku like and share. Pero paske wak e premionan ku nos tin awe. Nos ta pata pati premio. Nos tin karchi pa e Age Expo. Golden Age Golden Expo. Age Expo. Nos tin ticket di loto pa awe loto mini mega plus y tambe loto 5 mañan cu 1.1 millon. Nos tin ticket di bingo Aruba. Nos tin caha di Calypso. Nos tin pa bo tambe full e cups di, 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 di trempan cu 24 ora pa bo saborea bo koe bebe. Nos tin chiwis di Cheetos Y nos tin dos makutu kargá kargá di freskis awe regalo pa bosonan. Kuminda di pushi kompleto, dos makutu kargá kargá ku freskis. Ben abo tin ku djis ariba e Facebook page di 24 ora. Ke notisia di Enfoke, tur loke bo tin ku hasi ta like and share. Like and share pasobra ta hopi premio tin awe ta kaha di Calypso. Mi ta mirando e video, mi ta mira tur e premionan pero mi no ta mira ni Jean Paul Y ni pastechi di Campeon Self Service. Caminda cu awe tin fiesta grandi. Awe tin fiesta grandi paso señora Mercedes haci aña we. E mama di Speed Andrade haci aña. Y aki den nada Brian. Arroz con pollo nada. Ey, like and share kinan. Paso eh, bo bo ke treat basic mi mama. Dei bolo, bolo prime, la compita pan bisi. A mi ke bolo me mei, parti me mei. Señora, normalmente ora famia haci aña nan ta manda treat na oficina. Kinan nada. Mi mama, mi mama haya bishita tambe we di un di un di un Un hoog bezoek. Zij ta, zij tambe, pero tin otro, tin otro man. Den enfoque, den enfoque. Bai bo ta haya un otro. Zij tambe a bishite mainta. Ma awor ma ma bisa, pero Pascal, e homber ku mi come pastechi den pansa ku mi mama. Mira ki, el a bishita di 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 di. Hesus sí, men pres. Men pres, mesa bai bishite tren pan. Anto el a bai ku bo ruman. Ke mena double pastechi. Eso sí. Ke mena boso sa. Pa bo di un bista. Fiesta completo. Pero esei te. Pero ban un rato pa parlamento pasobra. Brian ta kla pa konta nos kiko ta kiko paso awe desishon mester a kai eigenlijk. Pero aparentemente nan a bò mete dia ocho di juli paso e Gachi ta rabiá. Gachi bai bisa nan awe den cha. O Gachi bo ta bai rabia ku nos atrobe paso nos sa kiko a pasa den cha pero nos a bisa bo ta 23 miembro parlamento tin 21 i Speed ku Patrick. Nos ta 22 y miembro 23. Awel, den cha awe el a bisa nan ku e ta sinti su mes masha decepcioná pasobra eh, informacionnan secreto, vertrouwelijk, sali riba 24 ora. Kachi, please. Bo tin, bo tin tur e añanan ta keda pleita, pleita ku bintikuater. No wòri ku nos, no ansha bo kurpa. Pero Brian, konta nos, e lei a, e ko, e desishon a kai òf e desishon Tin no a kai? consensus Tin òf no tin consensus riba e Kon nos kandidato? ta pará, Brian? Papia ku mi. Un felis merdia y bon bini. Nos ta for di Parlamento di Aruba, caminda cu awe-mainta tuma lugar un reunion di cha aki den Parlamento, caminda ta trata e proceso di nombramento di Ombudsman of Ombudsvrouw den caso aki pa cu Aruba. Despues di un ley cu nan a pasa den Parlamento di Aruba, tin tres candidato conoci manera nos a publica di un forma exclusivo ariba binticuatro ora dot com y den nan secuencia tambe señora Katia Paskel, señora Jurima Bryson y tambe señor George Cruz cu ta e tres candidatonan pa cu Ombudsman. Pero parce cu cos ta trancando aki den Parlamento y segun nos a comprende lo tin metemento directo di politica pa cu e nombracion di un ombudsman of cu of un ombudsvrouw. Pero nos hunto cu nos lider di fraccion di Accion 21, señor Miguel Manzur, pa asina nos ricibi un poco pasobra nos a comprende cu cos no ta bayendo manera mester ta parti paden, señor Manzur. Wel, e proceso no a finalisa y nos ta limita den loke nos por trece dilanti pasobra cha ta keda geheim, pero ban pone asina aki. Ami ta nobo den politica, pero mi no ta keda falta di ser asombra ku kon korumpí i kon falta kon korumpí nos prosesonan ta, e kon sinberguensa nos polítikonan ta i kon un proseso, un ombudsman ta inkreiblemente importante pa pais Aruba. Ta inkreiblemente importante pa nos skohe e mihó kandidato posibel. E lei ku a pasa, oposishon no a sostené e lei ei pasobra nos kier a ankr'é den konstitushon i nos kier a hasi e ombudsman dun'é djente. Osea e proseso original ta ku bo ta tin mester di dos tersera parte pa benoem e persona. Pero e gobierno mep raisa ta kier pa bo por ontslag e cu diesun. Esey no no ta posibel. Si bo ke haci e ombudsman independiente di politica, bo mester bah'e tambe cu dos tercera parte. Esey nan no por a acepta. Pero nan a core pasa un landsverordening cu simplemente cu un mayoria simpel di diesun bo por benoem un ombudsman. President di Hof, president di Raad van Advies y Algemene Rekenkamer a haci, nan ta ta e selectiecommissie. Nan a haci un estudio y nan a presenta tres candidato na Parlamento. Awe den cha a discuti e voordracht den secuencia di preferencia. E cha no ta tuma yun decision, awo cha tin cu manda esey pa un reunion publico, ante e reunion publico un mayoria ey den ta scoge e candidato. Mi ta mi ta preocupa pa e integridad dje proceso pasobra nos ta wak cu kisas no e candidato mas fuerte ta parce di ta e e e preferencia di un mayoria. Pero bo tin cu bo puntra bo mes pakico. Anto ora nos ta wak e ya nos lo wak dia e reunion publico tuma lugar ken lo bira pero pueblo mester pone hopi atencion si tin un intento of tin un fixmento ta tumando lugar. Mester ta hopi cuidadoso ken ta bay vota pa cua candidato y si tal candidato ser eligi ken ta bay reemplace. Ami sigur tin mi dudanan riba e integridad dje proceso, sigur mi tin mi dudanan riba e algun di mi coleganan y mi ta gewoon haya echt vies, vies, vies cu ni e benoeming di e ombudsman por bay manera mester ta. E ta parce cu partidonan na mando, e parlamentarionan cumpra p'e partidonan na mando ta dispuesto di testa corumpi e proceso aki pa nan haya nan manera di un politieke benoeming, e otro ta fix esaki. Dus mi ta hopi preocupa pa e proceso di di e benoeming dje ombudsman. Nos lo keda pendiente. E decision no ta ser tuma te e openbare vergadering cu lo ta begin juli, pero nos haya hopi evidencia caba cu nan ta purbando di konkel cu e proceso. Dus no necesariamente e candidato numero un den caso aki, señora Paskel, lo ta esun mas favorito di mayoria den parlamento? E bo lo supone cu si, pasobra e e trabou a wordo haci caba, ken ta e candidato mas fuerte, dus si. Dus nos ta spera, mi ta keda optimista semper cu nos lo sigui e secuencia, pero mi tin mi dudanan cu esey ta bay sucede y mi tin un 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 premonicion pakico por ta e no lo sucede. Y e lo bira cla na pueblo cu tempo, pero mi ta spera cu nos tin tempo pa recapacita y. Eli of scoge e candidato mas fuerte. Danki. Miguel Mansur ta lider di Accion 21, Fraccion Accion 21. E señora como di e parti e fraccion bera, mi ta wak señora representa avp awe den den cha. Mi sa cu boso no por bisa hopi, pero e boso tambe tin boso dudanan pa cu e con e proceso ta bayendo? Si, bo por bisa e proceso aki ta andando di hopi tempo caba, di aña 2013 na momento cu avp a asumi e responsabilidad di gobernacion, nos den Parlamento a cuminsa e proceso pa bin cu un ombudsman. El a pasa full un trayecto e ombudsman, a nombra te hasta un kwartiermaker pa haci tur e proceso posibel. Despues, ora ku nos a bai pa trat'é ku gobièrnu a kambia, un dado momento a bin ku e diskushon kaminda ku nos tabata pidi pa un tur dos tersera parti tambe pa asina por por si e ombudsman no ta funshonando si bo por retir'é pasobra pa protehá e persona ku ta einan e bo bisa e esnan na mando tabata kier no djis ku nan por djis vota sin e volstrekte meerderheid anto e ora gewoon por kita e persona ei. Nos ke proteha e ombudsman pasobra e ta un tarea hopi importante e ta e persona e defensor di pueblo ku mester kanalisa prosesonan ku mester wak kon e departamentonan ta funshoná i na momento ku algu no ta bai bon e mester ta e persona pa yuda pueblo pa haya derecho, pa haya su derecho y tambe si tin problemanan e mester por intermedia pa asina e por bin dus nos pueblo por haya miho servicio ke men directamente e por traha tambe cu e diferente servicionan di gobierno. Anto pesey e ta importante cu e ta independiente y e ta wordo nombra independiente. Anto un comision a haci su trabou, excelente trabou, caminda cu e ta e Hogere Gemeenschappelijk Hof, Raad van Advies y tambe Algemene Rekenkamer, nan ta nan ta organonan prestigioso cu a duna un bo ta bisa a duna e candidatonan cu a resulta cu ta esunnan miho y boso tin e volgorde caba ma wete caba. En todo caso esey ta locual cu nos ta boga p'e caminda cu e organo mas haltonan a yega na un un cierto decision y a nos kier sostene esey pasobra cu e persona aki ta esun miho cu a sali e dus e un cu dos nan ta personanan cu a sali e mihonan den e resultado anto e ora bo tin un volgorde pakico bo tin un volgorde pasobra esun miho ta prome di dos y di tres asina ey ke men esey ta henter den discusion y ami tambe ta spera di parti di nos fraccion tambe cu e proceso aki ta un proceso democratico pasobra e no mag ta cu politikeria mester hunga un rol atrobe. Anto mi tin e gevoel cu esaki por ta e caso, sin embargo nos ta kere cu nos tin cu keda na mesa, anos awe den cha ta bisa no, bo mester mantene e volgorde cu tin, ban e proceso den parlamento segun e volgorde ey, anto e ora duna e proceso democratico e oportunidad pa dicidi. Pero mi ta mira caba for di argumentonan, anto mi no por divulga esakinan, cu e argumentonan aki no ta asina manera cu mester ta, pasobra cu tin puntonan fuerte cu ta ser bagatalisa, pero en todo caso ban spera cu e persona cu bira e ombudsman ta e persona adecuado manera cu e organo nan aki halto a recomenda nos. P'esey nos tin organonan halto cu nos mester respeta locual cu nan ta trece padilanti. Danki. Na Dòkter Anders Mervin White-Ras nos tin tambe hunto cu nos Dòkter Anders Marisol Tromp di e fraccion mas. Nos sa cu nan no por bisa hopi pero señora for di señora su coleganan nos ta sintiendo cu no necesariamente den e cha sinti bini un concurmento, un metimento. E señora ta sinti esaki tambe of con bo ta sinti cu e cha ta bayendo pa cu e nombracion di Ombudsman? Nos a tin un reunion en berdad awe mainta, un comision eigenlijk den cual ta besloten cu men por ta cera. Y loke nos di mas en todo caso ta para p'e ta cu e proposicion cu a bini for di e instancia cu e comision cu a prepara esaki, cu ta uno cu ta e voorzitter di Hof van Justitie, voorzitter di Rekenkamer y tambe esun di Raad van Advies. Nan proposicion cu nan a duna y nan splicacion tambe a base di kico nan a yega na e proposicion aki, nos di mas ta respeta esaki y acepta loke nan ta trece padilanti. Claro, e reunion publico mes ta bay ta bay bin despues cu e proceso aki culmina. Nos ta tin en berdad nos reunion y discusionnan awe mainta y activamente mi tambe a forma parti di e discusionnan aki. Nos ta sinti cu tin un metemento? Loke ami ta pensa ta cu una bes cu tin djesun persona ta bay vota pa e ley akinan. ku mester un mayoria anto no pa pasa un kandidato i no e djeskuater manera ta rekerí ku un hoog college van staat mester tin i esei ta e motibu pa kual antes nos di mas a bai kontra e proposishon laga nos bisa ku nan no kier a mantené e kandidat ei inisialmente. Nos ta kere ku ta importante pa bo tin un mayoria asina grandi pa bo por tin un stabilidat un garantisá anto ku e persona t'ei pasobra e tin ku bai wanta hopi kos e tin ku bai hasi hopi kosnan investigá kosnan haña su mes ku tópikonan kayente wanta preshon banda di tur e kalidatnan ku e mester tin. I p'esei awoki nos tin un situashon kaminda ku un mayoria di djesun lo por pasa un persona polítikamente si nan kier, sin ku esaki nesesariamente ta kargá pa henter un parlamento. Si bo ke pa un instituto i un persona pa eskohé pa hasi e trabou ki ku no ta bai ta uno fásil, t'ei, no opstante kua partido polítiko t'ei, e mihó kos ta pa bo tin un gran mayoria ta sostené. Anto den e kaso kinan, den parti di mas, anos ta sinti ku den e momentonan aki nos ke garantisá ku e proseso aki ta unu ku ta kana sin e parti di gobièrnu hinká den dje, loke nan ke logra i ken nan ke pone, etc. Sinti ku di parti mayoria den cha no ker sigui e volgorde ku bo sa risibí? Bon, ami no por komentá riba esei. No. Ki señora ta spera? Algo e bai manera mester ta i no matimentu? No. Loke nos kier, dus nos di mas en todo kaso, e proposishon ku a wòrdu duná dor di e komishon, nos ta sostené esaki. Manera el a bin. Manera ku el a bin i despues di haña un presentashon amplio, mas ku un presentashon, i mira tur e pro i kontranan di kada un kandidato, nos ta tuma nos desishon pa kiko nos ta bai sostené i vota p'e den e, laga nos bisa, e momento ku esaki ta bai wòrdu disidí. Danki. Danki. Ta Dòkter Anders Marisol Tromp aki for di Parlamento di Aruba. Nos a risibí e reakshon di e miembronan di oposishon i awor ke nos wak un rato si nos por haña òf si nos por bai paden. En todo kaso, si nos por haña presidente di Parlamento, nos a aserk'é si, señor Edgar Vrolijk, pa asina nos por risibí un reakshon di su banda. Sin embargo, e Vrolijk ta bisa ku e no ke komentá ainda ariba e proseso, pero tòg nos bai hasi un intento mas pa wak si nos por haña un reakshon di señor Edgar Vrolijk aki for di Parlamento di Aruba, pa asina tòg ta bon pa risibí tambe pasobra e ta un inisiadornan di lei pa ku Ombudsman. I ta bon pa nos risibí un reakshon di señor Edgar Vrolijk pa asina wak si e tambe por komenta algu ariba e ariba Ombudsman mirando ku awe mainta tabatin un reunion di cha, es un komishon ku ta trata un reunion porta será aki den Parlamento pero ta trata diferente topikonan ku ta no nesesariamente ta bini den publikashon pero ta parse Ku te momentonan aki no tin ningun hende ku por habri porta pa nos pasobra nos ke haña un reakshon di e presidente di e parlamento pa kiko ta su komentario ariba e situashon aki di ombudsman na parlamento di Aruba. Nos lo keda hasi nos intentonan pero aki rato nos nos lo tin mucho mas informashon ariba nos plataforma ku ta www punto binticuatro ora dot com pues pa konkluí. Nos for di parlamento caminda cu e miembronan di oposicion ta sinti cu tin un konkelmento, un metemento pisa y no necesariamente ke sigui e volgorde cu a ricibi for di e departamentonan cu a yega na e proceso di seleccion. Den e caso aki e candidato mas fuerte tabata señora Cathy Paskel, candidato number dos señora Jurima Bryson, tambe candidato number tres señor George Cruz, pero ta parse cu oposicion ke sigui e secuencia aki. Pero di parti di e otro koleganan ta sinti ku lo tin metementu òf no kier sigui e kandidatonan den sekuensia manera ku nan a risibí for di e profeshonalnan ku a hasi e proseso di selekshon. Pues te ainda no ta konosí ken ta ombudsman pa pais Aruba. Huntu ku Bendy Lee, mi nomber ta Brian Koolman pa 24 ora dot com. Nos ta e promé den notisia. E ta sigui, mi sa bo no mester a par'é no. Bo no mester a par'é, meneer. Ala, e ta sigui. No, no, no. Dale bai, dale bai, dale bai. Tin man. Ainda ta falta ocho minuut pa bai. Ya, mandi nan. Pone di nobo. Ya, dale nan. Diferente tópikonan ku ta no nesesariamente ta bini den publikashon, pero ta parse ku. Te momentonan aki no tin ningun hende ku por habri porta pa nos pasobra nos ke haña un reakshon di e presidente di e parlamento pa kiko ta su komentario ariba e situashon aki di ombudsman na parlamento di Aruba. Nos lo keda hasi nos intentonan, pero aki rato nos nos lo tin mucho mas informashon ariba nos plataforma ku ta www punto binticuatro ora dot com. Pues pa konkluí, nos for di parlamento kaminda ku e miembronan di oposishon ta sinti ku tin un konkelmentu, un metementu pisá i no nesesariamente ke sigui e volgorde ku a risibí for di e departamentonan ku a yega na e proseso di selekshon. Den e kaso aki e kandidato mas fuerte tabata señora Cathy Paskel, kandidato number dos señora Jurima Bryson, tambe kandidato number tres señor George Cruz, pero ta parse ku oposishon ke sigui e sekuensia aki, pero di parti di e otro koleganan ta sinti ku lo tin metementu òf no kier sigui e kandidatonan den sekuensia manera ku nan a risibí for di e profesionalnan cu a haci e proceso di seleccion. Pues te ainda no ta conoci ken ta ombudsman pa pais Aruba. Hunto cu Bendy Lee, mi nomber ta Brian Koolman pa 24 ora dot com. Nos ta e prome den noticia. Como va, señora? Nos buscando señor Edgar Vrolijk. Edgar? Amigo, Vrolijk. Hey, mandalo. Amigo. Dame una entrevista chiquita, ¿no? Do Hey, vos tiene fuente con vos. Bin, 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 dame un No, mi live que no, dame un chiquito, no. Bin, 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 dame un chiquito. Bin, bin, bin. Bin. No, nada. Pero con con bai we, hende no ta sinti cu tin un metemento di política, di política den situacion aki. Bo por comenta algo? Sí, no, no está live, no está live. Dame un chiquito. Nada ainda. Ja, ja. Pero te ainda no, no, no ta conoce. Ok, ok. Dis dame un chiquito on tape nos nos haya toch presidente di parlamento, meester Edgar Vrolijk para kinan. Nos haya um, señor Vrolijk nos sa cu nada no ta no tin un decision concreto ainda, pero em, nos recibi um, algun reaccion for di miembronan di oposicion y di nan banda nan ta sinti cu tin un metemento, no necesariamente siguiendo e secuencia. Como presidente di parlamento, pero tambe un di e iniciadornan di ley, ki bo por comenta riba e situacion aki? No, no, no. E ta debate normal y ya, esey ta ora cu bo no tin conocemento dje ley tampoco, anto bo ta papia cosnan cu ora cu bo ke papia, bo ta papia con. Na prome lugar mi ta lamenta si cu mi a wak den tempran y segun mi boso fuente tambe, esey comision tambe lo manda un carta mas laat a informa mi caba y e kwartier maker, pasobra nan ta hopi piss off cu no tin confiansa den cha. Pasobra ta di cha la sali, tur documento, tur informacion e fecha esei a sali definitivo, e no por a sali fin otro hende, ke men nan ta bay manda un carta den nan desapunte pa locual cu ta parlamento y mi ta concuri cu nan tambe, pasobra bo tin bo geheimhoudingsplicht bo tin tene, ta mescos semper mi papia cu boso, mi sa e nomber, mi sa tur cos, pero nunca boso no tene fin mi boca y pasobra mi tin cu tene esei den secrecia. Awor aki ta mescos, esei ta bay ta e caso tambe, e awe ta tin un debate, bay bin no debate, E ta tin tur fraccion a duna nan punto di atencion cua ta e candidato cu nan kier, ta tres candidato tin. E manera bo bisa ley ta bisa bo ke no ta mara na secuencia, e comision ta manda un advies y manera e comision a bisa, manera mi a bisa bo ayera tambe, tur tres candidato ta geschikt. Ke men no ta kita for si ta un, dos, tres, tur tres candidato ta geschikt. Si otro tin escogencia, bo tin cu respete e escogencia akinanan y e no tin nada ber cu politica. So netamente personanan cu ta ser escogi den e secuencia cu awe a ser presenta ta hendenan cu no tin nada di haber cu politica. Ya, e nan ta sinti cu en todo caso e oposicion cu e esunnan mas fuerte lo ta den e secuencia un, dos, tres. Señor Vrolijk ta desmenti esaki cu no no ta asina cu por ehemplo señora Paskel lo ta esun mas fuerte compara cu e otro dosnan. Mi no ta bay menciona nomber, ta bo ta menciona nomber, ami no ta bay den secuencia, nos a haya un presentacion largo dos biaha ken ta e candidatonan y tur tin nan banda bon y nan banda malo y e ta keda na nos pa discuti y wak cua ta esun cu ta preferencia. Locual cu mi tin cu recorda oposicion si y mi tin cu recorda pueblo tambe y ta pakico eigenlijk a cambia ley pasobra y con el a bira posibel cu awe mi a bisa bo yere caba cu nos tin cu paga ombudsman so awe atrobe esnan cu ta haciendo facioso berinche con cu bo ke yam'e ta esnan cu a vota contra e ombudsman di day one laga nos pone esey bon cla di day one a vota contra ombudsman nan no ke wak ombudsman y awe bo ta wak atrobe nos por a keda cla cu e proceso mester a largu'e un rato mas atrobe. I nos tin ku bin bèk pa lokual ta CC i votashon. Esei ta duidelijk, esei ta duidelijk, esei ta punto di salida. Kier stroba e ombudsman, pero nos ta kaba e proseso nètjes pa asina Aruba por tin su ombudsman. I siguramente mi. mi ta kere mi ta manera mi ta bisa atrobe nan ta krea komparashon tur tres kandidato tin nan bon i nan malo i ta keda na kada frakshonnan pa eskohe esaki. Dado kaso tin eskohensia kaba pero ami no por bisa, mi no lo bisa tampoko si e sali ta for di otro hende i klaramente boso tin e fuente kaba di informashon i mi ta kere kisas boso por aserka e fuente di cha enanan ku ta duna informashon i por duna mas informashon. Kier bo spera e oficialmente cu ora nos sa ken lo ta e proximo ombudsman of ombudsvrouw den caso aki? Ocho di juli si ta bon, nos lo atende den un CC y di bia nos lo bay over na votacion riba esaki pa asina nos culmina e era aki y asina e informa tur hende di biaha, informa prensa y keda cla cu e proceso akinan y pa cunsa e proceso di landsbesluit pa por keda cla, intencion ta pa keda cla september pa asina Aruba tin su ombudsman. Trobe mi ta bisa si mi ta lamenta. Ku un aña i piko niun hende no a tene un informashon, tur kos a kana nètjes i manera ta bisa komishon ta hopi rabiá. Ami ta desepshoná i ta nada nobo pasobra semper ora di yega cha ta meskos ku bo ta dis duna prensa tur papel anto kibrando nan geheimhoudingsplicht. Pero ya, e ta un kustum, mal kustumber, mi ta spera un dia e por kambia pero bou di e konstelashon aki no. I atrobe biniendo bèk e no ta un posishon polítiko, e ta un posishon ku parlamento ta tuma desishon. I naturalmente atrobe tur tres kandidato ta geskik pa e puesto aki. Sinti un disgusto den señor Vrolijk su stem hasta? Sí, e ta un disgusto, desapunte, pasobra nos ta trahando ku nòmbernan di hende, hendenan kalifiká, hendenan konosí den komunidat tambe, profeshonalnan ku no a pidi pa nan nòmber riba kaya ni pa hunga hunga polítika kuné. Anto esei ta netamente pakiko nos a bai pa un mayoria tambe pa un ombudsman den e kambionan. Pakiko? Pakiko nos a bai e mayoria di un kambio di ombudsman? E ta pasobra nunka nos lo no ta tin un ombudsman. So si bo mester a keda na dos tersera parti, awe ta ta muestra di esaki ku nos no la yeg'é pasobra e ta un meerderheid ta pará pa un posishon i e otro grupo ta pará pa ku yama pa no pa kontra esaki i e ora ei bo no lo ta tin un ombudsman nunka tambe. Ke men e ta yamer i mi mi ta desapuntá riba esaki. Danki, sorry pa e molester. Ta Meester Vrolijk, bo ta habl'e pa mi ke? Ta Mister Edgar Vrolijk, presidente di parlamento, tòg nos a haña un reakshon di dje kaminda ku nos a risibí for di miembronan di oposishon na reakshon, pero tambe awoki for di presidente di parlamento despues di tòg hasi un intento pa asina logra drenta di parti paden i nos a logra haña Mister Edgar Vrolijk kaminda ku el a bisa ku e ta desapuntá pasobra te awoki no lo bira konosí ainda ken ta ombudsman òf ombudsvrouw te ku ocho di yüli próksimo. Huntu ku Bendeley, mi nòmber ta Brian Koolman pa bintikuater ora dòt kòm. Nos te promé. Den noticia. Ok, ora bai un chance, bat pas Bati dokter, keda bati. wak wak bo deed na na gente. So, e gente nan ku ta sigui bo aki na 24 ora digo, estoy perde bo tempo, pati por so, nan ta bai habri pa bo. Pero bo ta mostra nan si ku bo haya nan. El a keda bati te By ku nan habri mistake, porta. nan a habri porta. Per ongeluk. Awo, eh, Speed, loke nos a riba camera, ta un discusion Promé que Pisá ku tabatin promé ora ku Gachi yega, el a yega ku su nieto parse. El a yega ku su nieta, bai pa den lugá. El a topa Miguel i fo, anto nan a start un were were basta E di ku bon. Miguel, aha, abo ta esun ku a duna informashon. Taba papia. Ki bo ta papia? Awor ke men Miguel a bis'é ta bin mand'é OM. Te kehé. El a yama pa korupto. El a yama, el a yama Nan a yama otro pa korupto. Mi ta kòrda Speed hopi aña pasá e defunto Vale Cruz e ta tin un joke anto e ta bisa ku dos gai ta kana djaber tardi asina aki dilanti di parlamento ta pasa bai abou anto esun ta skucha esun ta grita narcocomplaciente korupto ladron ah ta grita mendo esun ta bira wak e otro di kuné hesus nan ta mata otro den e di no mata otro no ta presensia lei nan ta lesa presensia lei nan ta Pa foi pasa parlamento el pasa el skuché. Ke men awe ta tin un di e seshonnan i kaminda e Miguel a saka su macho riba riba Gachi el a par'é i por poko sla kai ke men No, e kos a kayente. Si si Gachi kere ku Miguel ta mori mori luga Miguel a el a stand su ground. El a saka su bim riba dje. E dikon anto pafó di parlamento ke men tempu di skol tempu nos ta bai skol nan ta bisa ban pafó ban bringa pasobra bo bringa paden bo ta skòrsi bo ta ku bringa pafó pafó di skol esaki nan era bringa pafó di parlamento pa motibu di e ombudsman òf ombudsvrouw pasobra awor ki tin tres nòmber dos hende muhé un hende hòmber pero e hende hòmber ta e lieveling di mep awor Gachi ta bisa si pero e kono ta politik Gachi mene di skol bo ta come on tur desishon tur nombramentu ku un politiko tin ku tuma ta hasi e funshon un funshon polítiko. I e kambiamentu di dos tersera parti pa djesun e ta motibu pa nombrashon Einan polítiko. bosnan a pega un barko. No, pero nan hasié pasobra nan ke nombr'é, Nan ke nombra nan mayoria di hendenan. nan. Nan ke nombra nan kandidato. Pero e lei original tabata bisa twee derde deel, ke men bo mester tin por lo menos dieskuater voto pa bo por pas'é. Awor ke opdracht ta bin djabou, anto djesun payaso, marioneta, ta aprobá bisa voor. Incluyendo dosen di rais, no? Ta nuebe ku dos. Nuebe ku dos. E dosen di rais tambe ta den. So, e Evelyn ta manda riba e dosen di rais tambe. Asina e ta bai ta. Anto e Misha ta para asina aki. Den houding y ta saludeer mesora, saluer pa pa pasa ley. Pero Mi mi mester tene su man un tiki for di cabey si si bay pega na cabes bo no ta wak e man bo ta sconde den e cabey. E tin cu keda asina aki un tiki. E cabey tin busha, cabey cu style si pero. Pero esey ta e discusion awe djabièrnè ken ta bira ombudsman of ombudsvrouw pa pais Aruba. Bo sa mi ta scucha Gachi ta zundra y y mi ta comprende ke tin un dolor pasobra cu a lek etcetera pero. Amigo Gachi, asina, asina politiek ta así, no? Asina politiek ta. Anto boso kita bergüenza, Gachi. AVP a kuminsá ku e lei di ombudsman na 2013. Bo tin bergüenza? Nos ta na 2024, diesun aña despues. Nos usa promé. Ainda nos por pasa un ombudsman. Diesun aña. Anto awe bo ke bin yora ke ko lek, ruman bo ta diesun aña laat. Masha tempo bo mester a pasa e koki kaba. Pero boso ta dor ku boso ta politiek bezig. Boso ke hunga politika. Anto boso ta keda rek, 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 rek. Anto ya, awo bo a haña ku e nòmbernan a sali, tur hende sa ken ta number un, ken ta number dos, ken ta number tres. E ko a bira manera un eligimento di reina. Bon gusta, pero ya, e, e, asina bida ta. Pero bisa nos ta ken nan ta bay nombra paso a mi ta kere bos tin boso candidato ka paso djesun hende bay vota voor. Ke men eh, ya ku bos ta cambia ley, nos a cambia ley. Si, pa boso vota djesun na fabor paso dos tercera parte por tanto bay tin draagvlak Bo tin draagvlak. Ante ora ey, ey, eh, Benny, tin otro hende nan? Pa ley, pa ley bo mester tin draagvlak si, paso e, e, e lo tin ku traha ku tur hende, kora bon. Di ku traha ku tur hende i i i i Olif? No, semper. E e e momento ku bo bira un ombudsman, bo ta bira un a pesar bo ta un defensor di pueblo, pero e ta un bureau ombudsman i e ta bira un hoge college van staat. No ke men ta un organo halto na nivel di parlamento, nivel di Algemene Rekenkamer, Raad van Advies, ke men Bo mester tin un hende ku tin konosementu uno pero ku tin draagvlak, ku parlamento ta konfia i ku parlamento lo ke traha kuné. Pasobra si bo pone un hende ku no tin sosten parlamentario e ora ei bo bai funshoná. Ke men einan bo tin awor e diskushon andando i bagina bo ku el a hera kaba na pelea paso. No no, el a bon e for promé ke entrevista el a hera bira un pelea. El a hera bira un pelea. I i i esun ku ménos bo ta spera. Awor, ruman, labi splika bo un ko. Hamas i nunka lo bo haya sa for di nos kon i ken a bisa òf kon nos haya sa, etsetera. Esei bo ta bai haya sa nunka. No. By the way, antayera mi a puntra tres parlamentario di avp, nan ta nan ke bisa mi nada. Mi a puntra nan, mi di, bon, bisa mi off the record no. No, no, pasobra chat ta será. E ta como, e ora bo sa no, e ora bo ta duna nos mas motibo pa nos busca otro caminda pa sigui check. Awo abo segun, segun abo, segun, awo bo ta un carta di comision, pasobra segun nan e cos sali for parlamento. Bo no sa di unda cos Bo sa di sali. unda sali. Anos tin fuente tur caminda, ruman. E, e secreto ta ta bo mester a saké bo mes, di bia. I no tarda djesun aña Ora ku decision. nos a cuminsa busca i keremi pa mal nos hacié. Nos di, nos a disidí ayer nochi, nos ta bai kibra e blas ei. Pla! Pueblo mester sa. Bo sa ke skonde. Skonde kiko? Imaginá bo, asta avp yuda boso pa no, pasobra bo buska tres parlamentario di avp, niun ke bisa mi nada. Ke men asta avp di yuda boso nan skonde. Pero ya, i de ora final, nan voto no tin poder pasobra bo stan a kambia lei, awor ta djesun ku ta opdracht di kokolishi, Djesun marioneta ta bisa voor y esey ta bay. Esun cu a esun cu gobierno babao ya dicidi. Asina No esun cu corte, cu raad van advies, cu ara ta bisa A pone secuencia pa bo. A pone secuencia. Cu tur ta geschikt? Si. Correcto ta geschikt. Pero tin miho que otro. Pesey nan a pone den secuencia. Esaki ta miho geschikt que esun di dos. Esun di dos ta miho geschikt que esun di tres. Esey nan a pone. Nan a manda bo un kos pa mustra bo. Pero ta keda na bo, bo Pero den politica no ta loke semper ta miho ta bay prome, loke tin draagvlak. Anto einan bo ta ripara unda e politic ta kai den dje. Ora mep ku rais kier tin un un. preferí, anto e ora e otro oposishon ya bo se kuenta, nos no ta pas'é. Anto p'esei na Aunke ta momento ku a mihó. bin, na momento ku a bin ku e e lei a bisa pa hasi e dos tersera parti pa evitá ku bo tin polítika den dje. Pasobra awe mep ta na mando, mañan por ta avp, por ta un otro asignatura, bo ke pa tin un draagvlak grandi, amplio, un base amplio. Pa ken ku pone, anto e ora bo sa. Pero awoki, no, nan ke want'é na esun ku tin mayoria, djesun, kla, nos a pas'é, siendo ku aki rato gobièrnu ta kambia, pasobra otro aña tin elekshon, i mi ta mira ku e mesun asignatura aki lo kontinuá manera nan ta bayendo aki. E ora bo ta bai haña bo ku un gobièrnu otro ku por ta no ta no ta bai traha ku e e e ombudsman. Ta p'esei bo mester buska un draagvlak djawo. Pone un base amplio ku tur hende di akuerdo kuné, mañan gobièrnu ta kambia e mesun persona ta keda. Pero si bo bai hasi e friends and family, manera ku bo ta pushando awo, anteor aki rato no tin draagvlak. Pasobra ta masha fásil, ora ku bin un otro prome ministro, e ta bisa no, mi ta traha ku e persona aki. Anteor di kon bo ta keda? Dus intencion ta pa cierto decisionnan aki mester ta apolitico, mester tuma lugar cu sosten di tur. Pasobra tin hende ta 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 kere cu e partidonan ta biba na guera cu otro. Con boso ta kere cu un gran amigo Gouverneur Freddy Refunjol, con el a bira gobernador? Entonces cu el a bira gobernador, Nel Oduber mester a yama Mike Eman bis'é, Mike, Busca un draagvlak. mi tin mester draagvlak, mi ke Mester haci bo Freddy sosten. gobernador. Anto asina el a bira. Y AVP bay di acuerdo. Y AVP bay di acuerdo, a traha tur tempo, cu ora bo un homber cu ta ministro di mep, a traha tur tempo, masha bon mes, niun problema. Pero tin draagvlak. Pero awoki si bo no si bo ta bai hacié den verboden, e no ta pega. Mi ta daba un ehempel di con AVP a sostene pa un hende di mep haña un funshon. Correcto. E ta un ministro, no? Sí. Pero ta un homber drechi tambe. Sí, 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 sí. Pero bo por comprende cu e ta un ministro di biaha, bo no ke pone un ministro, un hende di un partido, pero e trabou bay nechi tur tempo cu Freddy Sofia. Anto boso mester siña di koni. Awor ta bin e e e hobennan, skucha Mike man ayer ta bisa ya, bo tin e hobennan, nan ta pensa nan sa mihó ke e bieunan, pero bo tin ku wak pasado, kon kon nan a bai i kon a respetá otro den momentonan transidental. Ta normal Nelo di Berto bai yama Mike man bin den mi kantor, den den bestuurskantoor pa tuma un desishon. Pero a tuma lugar. I mi ta suponé ku tempu Mike Eman tambe tabata prome ministro lo ta tin konan ku grandi ku bo ta bisa bo sa kiko mep ban papia un rato. Esaki ta un desishon grandi ban ban yega na otro. Pero bo ta ripará ku e politik a kambia i. No pero segun nan esaki ta e generashon nobo e politik nobo. Ku supuestamente ta mihó pero tin ora bo ta wak i bo ta bisa hey si esaki ta mihó anto ahorita kiko anto. Ke men esaki ta e situashon brother. Pero mientras tanto ayera ta tin reunionnan caminda nan a aproba cu diesdos, oh, diesdos, me a, me a mas, mas hende cerca. Sí, tin un hende extra. Ta, ta, ta Ryson. Ay Dios. No, pero mep tin, mep tin dies asiento. Ryson ta chupa aki, chupa ya. Wak te unda e por yega. Ke men, pa bo comprende cu e ta probando, ami sa kico ta su, su, su intencion, mi sa unda ke bay, mi no sa unda lo yega tampoco. Pero mi ta kere mas dilanti di loke ta, e no lo bay si. Right? Mi ta kere mas dilanti di loke bo ta, lo bo no bay. Pero anyhow, hasi bo kos, abo ta un professor. Ora bon, bo ta mas studia ku nos tur, pero si bo ta sinti ku ta esei ta e, e kaminda ku bo tin ku koi, wel e ora e dal bay. Pero tempo lo mustra. Anteori nan a aproba e presupuesto supletorio ku 12 voto na favor, Aha, y, 9 y contra. 9 contra. Ok, anto um, tin diferente konan, indexering, maar mesa un tiki placa nan a haya, nan ke coge, pushe, duna un hende un tiki kon, nan a ranca shen, duna bo 10, nan ke bo fiesta, pasobra nan a duna bo 10, despues di ranca shen, tin para un kos grandi, pa gobierno, pa mesa ta campaña. Pero Nos ta buskando un reakshon ariba e koki pa un splikashon tiki mas mihó ariba henter e asuntu aki di parti oposishon. Anto e ora ei Mike Eman ta huntu ku nos i e ta bai konta nos un tiki riba esaki. Señor Eman, felis merdia, kon kos ta? Felis merdia Speed, Patrick, bon tardi tambe. Speed, hopi pabien ku mama. Ainda nos ta tin e placer di dal un bishita. No, a bai pastechi, no sei nada. Ainda. Pero, pero nos ta cliente vast, no? Awe nos hay pastechi y bolo. Ma tende ku casi tur dia bo sa pasa bai pastechi banda. Hopi pabien, mama ta echt un hende. Hopi hopi cariñoso. Durante e periodo cu mi señora Doina tabata malo, tur dia nos ta haña un pida oracion den telefon, dus un hende cu nos ta aprecia masha hopi mes. Sweet, bo tin un mama hopi special. Danki. Sí, awor ei prome cu nos bai riba e presupuesto mi a scucha e parti di e ombudsman y Patrick tin rason den e tema di cu e tipo di funccionnan aki mester tin draagvlak den bo comunidad pasobra na final e persona aki ta bai ta un persona hopi crucial den huzga hopi cos, presenta hopi raportenan caminda cu tin pensamentonan hopi skerpi lo tin riba cualkier gobierno, cualkier funcionamento di parlamento. Casi manera un tipo di huez bo ta creando cu un ombudsman y locual mi ta haña hopi jammer ta cu a kita e parti di dos tercera parti. Den e ley cu avp a traha tabata poni cu pa bo nombra e persona y pa bo por retira e persona bo mester di dos tercera parti. Y pakico esey ta asina? Pasobra e ora ey e persona cu bo ta bay apunta ta bay tin e sosten den parlamento mas amplio cu ta necesario pa e credibilidad y e sosten di un persona asina. No ta por nada ora di nombracion di rekenkamer tambe ta bay asina cu bo ta busca e dos tercera parti, bo tin un dialogo hopi habri entre esnan cu mester tuma e decision aki. Pa motibonan cu awe ya caba ta bira dolorosamente preba cu esaki no ta e bon sistema ta e desunion cu tin den momentonan aki. Nos no ta bay den detayes di parti di fraccion di avp nos a delega Señora Mervin White Ras pa ta parti di henter e proceso aki cu hopi experiencia tambe como presidente di parlamento den diferente nombracionnan aki cu tur e bisa e parti discreto cu mester tin pa nomber di hendenan no sali pero e prensa na Aruba y sigur 24 ora y trempan ta activo Aruba ta chikito mi ta spera cu Partidonan por haña otro pa tin un kandidato ku henter Aruba por sostené. Pero e echo ku a kita e dos tersera parti ya kaba a hasi daño na e proseso. Pasobra nos ta mira ku na final lo ker mas bulldoze un nòmber ku buska e draagvlak den komunidat i den e partidonan. Algu ku mester tabata ta un kos bunita agregá. Na e forma konstitushonal ku Aruba ta funshoná, ku bo tin bo parlamento, bo tin bo gobiernashon, bo uitvoerende macht, bo tin bo rechterlijke macht, bo tin bo ministerio públiko, institutonan ku ta supos di ta leu di polítika, awor nos a haña un ombudsman aserka i lamentablemente esaki ta lokual ta sosediendo awe, pero ban wak kon e ta sigui. Pa lokual ta e reunion Patrick Speed, lokual a sosodé ta ku gobièrnu a bin ku un presupuesto sopetuario den kual a bini ku proposishon pa krea spasio finansiero pa entre otro duna indeksering na empleadonan públiko pa lokual nan a pèrdè e último shete añanan. I ora bo wak e sifranan, e persentahenan ku a wòrdu duna, e promé sintimiento ku bo ta haña ta too little too late. Shete aña. E ciudadanonan di Aruba, tanto den gobierno pero pafó di gobierno, a perde calculacionnan cu ta worde haci door di CBS, Banco Central, por lo menos 25% di poder di compra a bay worde afecta e ultimo shete añanan y awor ta bin cu un proposicion pa e aña aki un 5% y otro aña algo mas cu 5%, bani 6%, bo ta papiando di un 25% cu pa empleadonan públiko ku mester wòrdu kubrí ku djes un por siento di indexering ku ta ni mitar di lokual a wòrdu perdí. Ke men nos tabata hopi fuerte, henter oposishon tabata hopi fuerte, tur hende a ekspresá ku esaki ta algu totalmente inakseptabel, ba kita dies florin, ba duna ba kita shen i ba bo ke duna dies òf si bo pone den un konteksto mas grandi bo a kita mil florin. i bo ke duna shen. I pakiko mi a usa e ehèmpel di mil florin aki ta pasobra e sifranan ku nos tin di Centraal Bureau Statistiek ta mustra ku un famia di kuater, ban bisa un ámtenar, e kabes di kas ta parti di un famia di kuater, na aña 2017 tabatin mester 4400 florin pa e survive. Esei tabata na aña 2017. I na aña 2024 e mester 5462 florin. Ke men e famia di kuater aki ku e kabes un señora of un meneer ku ta esun ku ta karga e famia a pèrdè mil florin di poder di kompra durante e ultimo shete añanan di gabinete Wever-Croes i no ta un pèrdida ku a bin pa kasualidat o pa motibonan internashonal, a bini a konsekuensia di e maneho di lokual ta e BBO ku a wòrdu oumentá di tres pa seis por siento i despues a wòrdu poni un otro por siento riba dje a bira shete, despues a bin un otro 7% riba dje di e parti ku ta wòrdu poni komo invoerrechten na e momentonan aki. E desaster aki no solamente ta nos ta bis'é, e ta bira un punto ku ta wòrdu bisá awor dor di tur instituto importante na Aruba i nos a sita esaki tambe ayera pasobra e ta importante pa ora komunidat sigui e diskushonnan aki, no solamente ku e komunidat sa ku nos ta komprondé nan doló i ku e doló ku nan tin ta uno ku ta wòrdu presentá tambe den sifra, pero institutonan importante manera Raad van Advies, i mi ta bai sita un rato kiko Raad van Advies a bisa den su jaarverslag di 2023. Raad van Advies ta bisa, Uit de recente cijfers van het CBS Aruba blijkt dat het bestaansminimum voor een eenpersoonshuishouden in juli 2023 2540 bedraagt. Het minimumloon op Aruba ligt hier 647 gulden onder. Dit verschil is het hoogste gemeten verschil over een periode van zes jaar voor de maand juli. Daarnaast kwam uit een eerdere onderzoek van de Centrale Bank van Aruba naar voren dat bijna 50% van de ondervraagde huishouding een bruto inkomen had dat ruim onder het bestaansminimum lag. Ke men 50% di nos komunidat despues di tur e medidanan ku e gabinete aki a tuma ku Raad van Advies ta bisa ku te gabinete aki a tuma e medidanan ku a kousa un uitzichtloze situatie sin perspektiva pa nos ciudadanonan, anto ayera bo ta bini Parlamento di Aruba, bo ta bisa, bo sa, mi ta bin duna un shen florin aki of un binti florin aya y esey mester bira algo euforico pa tur hende aplaudi e gobierno. P'e motibo ey nos hiba un bataya fuerte y mi tin cu bisa oposicion ta uni den e bataya aki pa mustra cu locual gobierno ta haciendo no ta corecto. Y a base di locual e discusion cu a surgi, nos como fraccion di avp a bini cu dos mocion cu tabata mocionnan pa purba di Patrick corigi e situacion. Por ta ta bon mi splica un rato Patrick cu den henter mundo, no ta na Aruba so, e sistema modelonan economico cu nos mundo ta draai riba dje ta wordo constata cu nos tin un problema cu e placa no ta trickle down. Ku e modelo ekonómiko no ta duna e rendimentonan nesesario, espesialmente tin gruponan ku ta kedando atras i ora bo wak United Nation, kualke presentashon ku bo bai United Nation, diskushonnan grandi di United Nation, promé tema di preokupashon ta ku climate change, ku nos tin tur e problemanan ku e nivel di lamá ta lanta, ta bai krea hopi problema den mundu, kambionan klimátiko ta bai ta reto number uno pa henter mundu. E di dos problema ku ta wòrdu poni sentral ta ku e repartishon di entrada den henter mundu ta bayendo den un direkshon hopi robes. Bo tin un grupo chikito ku hopi plaka i e middelinkomennan ta desparesiendo i bo ta hañando un masa di pobresa den e mundu aki. Aruba a empeorá e desaroyo aki ku e eskohensia pa BBO. BBO ta e medida fiskal di mas asosial ku tin, pasobra e ta dal hustamente e grupo ei di bou di 2500 florin, e ta dal mas duro. Pakiko? Pasobra ki ora ku gobièrnu presentá ku nos ta bai subi BBO, ta bisa ku e flankerende maatregel, e maatregel pa suavisá e, ta un redukshon di direkte belasting. Pero hendenan di 2500 bai abou no ta paga direkte belasting. Ya nan ta den belastingvrije voet kaba. Ke men ora ku bo subi e BBO di tres pa seis, despues pa shete, despues bo ta bin ku otro shete, i bo ta bisa no, mi ta suavis'é pa nan dor di ku mi ta baha e direkte belasting, pa nan e no ta konta. Ke men nan pakete di tur lokual nan tin ku kumpra, kominda, paña, transportashon, tur kos ta bira mas karo. Pero e flankerende maatregel no ta konta pa nan. P'esei e indirecte belastingnan aki ta hopi asosial i esei ta lokual ta kousando un pobresa enormemente na Aruba. Anto tin un instrumento, un solo instrumento tin pa bo por korigí esei. Esei ta e reparatietoeslag. E reparatietoeslag nos a introdusié na 2010, 2011 pa drecha e daño di e BBO di e ocho añanan anterior di mep. Pasobra promé nos a bisa nos ta kita mitar di e BBO, e tabata 3%, nos a hasié anderhalf prosent, gobièrnu a pèrdè 90 mion florin di entrada, pero ora ku nos a bai mira ku e plaka no ta, e preisnan ta wòrdu bahá, una bes ku un preis wòrdu subí, difisilmente ta wòrdu bahá. Ke men gobièrnu ku su entusiasmo di nos gobièrnu di promé, mi sa ku Patrick ta kòrda, nos a drenta novèmber, na desèmber nos a baha e BBO kaba na anderhalf prosent, Pero ora ku januari, februari habri i un preis no a baha na Aruba, nos di no, esei no ta intencion. Intencion ta pa drecha poder di compra di ciudadano. Anto nos a bin ku e modelo di toeslagnan ku ora ku Patrick paga un trahadó akinanan 2500 florin, e ta kita e loonbelasting, anto Parti di esei ta bai 125 florin ta bai na reparatietoeslag, ta bai riba e salario di e empleado i Patrick tin ku paga un tiki menos di e loonbelasting na belasting i asina nos ta zorg pa e hendenan por haña un plaka mas direct pa yeda mehorá e poder di kompra. Anto ayera nos a presentá den parlamento nos di si gobierno ta bai kana e kaminda ku e no ta perkurá pa un rekuperashon debido di e poder di kompra, nos ta bai bin ku moshon i nos a bin ku dos moshon. Un moshon ku nos a bin kuné tabata pa e indexering wòrdu kambiá den un tabèl kaminda ku esnan den un skal mas abou ta haña un persentahe un poko mas haltu ku esunnan ku ta un skal mas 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 haltu. Pakiko? Pasobra si bo rek esnan den un skal uno na e momento aki ta haña 119 florin pa e daño di 1000 florin ku a wòrdu kreá. Pa motibu ku ta usa un persentahe. Den nos tempu nos ta pone un sifra nominal pa e persona por haña un mihor rekompensa, foral esun ku mas mester di dje. Nos no ke kita e 5% di esunnan middeninkomen pa riba, pero esunnan bou di e, ban bisa na skal seis, shete, bin abou, ei bo mester a pone ocho, nuebe, 10% pa nan haña un parti husto di rekompensa pa e pèrdida poder di kompra. E moshon aki nos a present'é. Nos a presenta un di dos mocion cu tabata pa e sector priva, pa pensionadonan y pa bijstandtrekkers. Ta tres grupo nos tin den nos comunidad cu ta esunnan cu tine mas dificil den momentonan aki. Nos pensionadonan placa no ta yega, esnan cu un salario abou placa no ta yega, esnan cu no ta traha mes cu ta riba bijstand, tin problema, nan ta gehandicap of cualkier cos, nan tine hopi dificil tambe cu e piki entrada cu nan tin. Anto nos a bisa. Reparatietoeslag tin pa werknemers, tin pa pensionado y tin naturalmente schoolkindertoeslag tambe pa locual ta trata nos bijstandtrekkersnan. Nos kier un aumento substancial di e reparatietoeslag y di e bijstand y e ora ey tanto pensionado como nos esnan di menos recurso tambe ta haya. Locual por ta ta importante den esaki Ei ta unda mi tin ku lamentá ku un oposishon ku tabata uní den henter e proseso aki di mustra gobièrnu too little, too late, mustra gobièrnu ku tabata inhusto pa bo a neglishá e hendenan. Na momento ku avp presentá dos moshon, otronan den mi tin ku bisa ku doló no a presentá ningun alternativa. Nos a bisa nos no por kritiká so gobièrnu a hasi fout, nos ta bin ku dos moshon pa bisa ban drecha e tabèl di indexering. I ban oumentá e reparatietoeslag pa nos penshonadonan por haña un par di shen florin èkstra, no dies, binti, trinta florin manera gobièrnu kier tira stroi santu den nan wowo, pero duna nan un reparatietoeslag husto ku ta trese nan mas serka di e bestaansminimum. Nos tabata pensa den kabes sinku shen, seis shen florin pa kada persona ku tin un minimumloon òf pa un penshonado por haña sinku shen, seis shen florin èkstra na lokual ta reparatietoeslag. Lamentablemente, E oposicion mes no tabata uni den esaki y mi ta bisa esaki cu un duele, pero e ta importante si pa comparti cu nos comunidad pasobra cu ora cu bo papia di kier trece cambio, cu bo kier hiba Aruba den un otro direccion, ta importante si pa nos para firme y pa nos tin pensamentonan cu ta basa riba e interes, e bon comun di nos comunidad. No por ta asina. ku nos a hiba un polítika di kosmétika i di modelá. Pinta kara bunita, saka potrèt bunita di Facebook, anto ora di bin ku solushonnan, alternativanan korekto, husto pa e pueblo aki, kiko a pasa? Nos a mira ku miembronan di oposishon ku ta supos di vota huntu ku nos, a walk out. Nos ta mira parti di Gerlin Cruz a bai, Marisol a bai, Manzoor a sali, ken mas? Señora Gunn a sali y no a keda den sala pa vota pa e mocion aki. Awor, si bo no ta di acuerdo cu avp ke drecha e poder di compra bek via di reparatietoeslag of via di cambia e tabel di indexering, ta bo bon derecho. Pero e ora bo mester a bin cu un alternativa. Y mi ta bisa koki pasobra hopi bes aki tambe na e mesa mi ta tende, si hendenan hoben, nobo, cu kico, cu koko, pero bo mester tin si e boluntad, e capacidad, e devocion pa bin cu idea, bin cu plannan, bin cu pensamentonan, trece formulacionnan pa nos comunidad por mira cu en berdad tin idea tambe otro banda of di otro cosnan. Y esey ta cosnan cu na e momentonan aki Tòg ta sosodiendo i mi ta kere pa fasioso ku nan ta, nan ta bon ku nan ta sosodé, pasobra nos hendenan por kuminsá mira dje wou kaba. Si nos ke kambio, nos tin ku bai bota na un forma kla, raspá pa un partido ku por hasi kambio, ku tin hendenan sufisiente pa por presentá moshon asina, ku tin e kurason pa bringa, lucha, no solamente bisa ku bo a kita shen anto bo a duna dies, pero bisa tambe na unda bo ta bai duna bèk. I kon bo ta bai duna bek. Esei ta lokual nos a hasi ayera i pa nos tabata un momento importante si pa ilustrá e manera kon e frakshon aki ta funshoná, kon e partido aki ta funshoná i kon e resto di parlamento ku a vota kontra, mep, nos no a verwagt otro di nan, Raiz a verwagt tòg algu otro di nan, pero ya, nos no ta nan, tòg a keda un desepshon den e komunidat. Bo ta ripará, señor Eman, ku na momento ku mas oposishon mester uní, ta desuní. Correct. Pero ahorita kon nos ta bai dilanti asina aki? Pasobra mi no ta komprondé kon nos por kana dilanti i ku tur respèt pa tur hende. Ora nos papia di gay rights, nos ta na manera un front einan ta para ta bringa. Anto ora nos ta papia di elderly rights, e derecho di nos grandinan, e ora ei nos no ta ei, e ora ei mi ta tende señor Manzoor ta bisa, si, e plaka no ta krese riba mata, ku kiko, mi ke un ora ora ku pa un tema asi nos ta ei pa bai lucha, kibra barikada, anto ora ku nos papia di pobresa den e pais kinanan, e ora ei e boluntat no ta ei, e kurason no ta ei, mi ke kon un oposishon ta walk out ariba un moshon ku ta e úniko solushon na e momento aki pa nos derecho a e poder di kompra. Anto e ta lamentabel i a pa mi e ta gewoon un refleho di un tipo di di kompetensia, un tipo di envidia pasobra por ta e no a bin kuné, ami a bin kuné òf ken si a bin kuné i esei no mester ta den hendenan ku ta bisa ku nos ta bai hiba polítika na un otro nivel. Mi ke envidia un pongo ròl. Ami ta vota pa moshon di mep, di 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 Raiz, di di mas ki ora ku mi wak e ta un kos bon. En ta bai pa envidia ku nan a bin kuné. Si ta un kos bon, nos ta vota p'e. I lamentablemente esaki tòg ta algu ku ta sosediendo den den e tipo di polítika aki di kosmétika, di modelahe. Bo ta mira kada bes e henter estilo tambe no riba Facebook. E ta el a bira manera un show di modelahe, kontenido no t'ei, realmente komprenshon di problemanan ku tin den e pais no t'ei. I esei ta hasi ku ta hopi importante pa e forsa aki ku ta di Partido di Pueblo Urbano ku no ta por nada e yama Partido di Pueblo ku tur e sentimientonan ku ta biniendo for di nos komunidat ta brotando bek den e organisashon aki ku mester bai hasi e kambio pa nos pais. Esei te, señor Raymond. Ke men di ora nos ta keda pendiente. Danki pa tei awe splika i aklariá henter e asuntu di indexering awe i e presupuesto supletorio. Hopi danki i di parti. Nan ta bisa ku e e si e oumento di salario minimo ta kousa tambe oumento den kosto di bida. So segun mi ora bo subi salario minimo e ta bai a kosto di negoshi. Esei tambe nos a Gobierno ta pone, gobierno ta anunsi'é, enton ku gobierno skor kuné. Enton di plaka di gobierno ta. E ta sali for di sector priva. Y e ora bo ta pone, bo ta hisa bo prijsnan pasobra bo tin cu cumpli cu loke gobierno a bin cune. Esey ta e diferencia grandi entre ora bo subi e salario via di e reparatietoeslag, pasobra esey uno ta sali for di caha di gobierno y e ta bay riba e salario y e ta belastingvrij. So tin bia ora bo subi salario di hende anto nan cay den otro bracket tambe tin biaha e no ta ni combini nan tampoco. Pero ora bo pone e reparatietoeslag cu awo Nos ta papiando di shen i kuarenta florin pa penshonado. Si bo hasi esei kuater shen, sinku shen florin i hopi ta puntra di unda gobièrnu saka e plaka, e gobièrnu aki tin sinku shen miyon florin mas di entrada anual ku nos gobièrnu ku tabata hasi mil i un kos ariba e pais aki. Ku sinku shen miyon ménos. Ku sinku shen miyon. Anto por ta tòg pa klousura pasobra si tabatin algu ku ta sistemátiko den e defensa di gobièrnu ta ku si Tur e medidanan ta pa paga debe di gabinete Mike Eman. Anto ora bo wak e sifra di lokual ta debe di pais Aruba, na 2017 e tabata 4.1 biyon florin. Awe e ta 5.7. Ke men e gobierno ku supuestamente a ranka 1.5 biyon florin di pueblo na medida, e debe mester a baha tòg? Bo ta tin kofi pa fia nuebe shen miyon, pero ainda ta splika ku bo a kita 1.5 biyon florin for di pueblo i bo debe a subi ku 1.6 biyon florin. Ke men eigenlijk nos no tin un verklaring pa 3.1 biyon florin ku un tin jaarrekening pa bisa nos ta unda e plaka aki a bai. Ke men henter e storia ku tur medida ta pasobra mester a paga debe, debe no a baha nada, debe a subi. Ku 1.6 biyon florin. Ke men, esei ta un otro tema ku lo bini hopi fuerte padilanti den e temponan ku nos dilanti. Nos ta bai kaba di werken uit pa present'é den tabèl i grafieken pa nos komunidat por mira ku e storia ei di mega debe tabata un mega engaño. Pasobra na e momentonan aki nos debe a subi ku 1.6 biyon pasobra a tuma un kantidat di medida bisa ku ta baha pa paga debe, pero debe no a baha niun debchi. Danki señor Eman pa informacionnan aki. Nos ta keda pendiente. Hopi danki. Ta Mike Eman, lider di fraccion, lider di partido y tambe lider di fraccion di avp den Parlamento di Aruba. Djis aki rato nos tin un siguiente entrevista, algo importante tambe cu nos ke trece pa bo, pero mi kier acorda bo si cu bo tin cu like and share na momentonan aki, like and share, si, like and share pasobra nos tin premio pa bo awe. Nos tin cahanan di Calypso, e drink pa bo bebe, y tambe weekend aki chuwis pa bo come, Cheetos, Puffs, tambe nos tin ticket di Lotto, Lotto, pa awe y mañan. Nos tin e Golden Age Expo tambe, ticketnan di Golden Age Expo. Nos tin Bingo Aruba tambe pa bo hunga djadumingo. Nos tin pa bo tambe e cupsnan di Trempan cu 24 ora y tambe nos tin dos macuto di Freskis. Dos makuto pa bo kumindanan di pushi freskis. I esei bo ta haye awe. Like and share mesora. E Facebook page di 24 ora, like and share. Anto tambe em, eh, aki rato se saka dos ganadó di e premionan aki. Men, dos kai Calypso, bo ta haya ticket di bingo, bo ta haya ticket di Golden Age, chuwis bo kome, saboreá. Eh, bingo, loto tambe, awe i mañan, ku un miyon. Tur esei nos tin pa bo. Djis aki rato. Em, eh, hermano, mientras ku mi ta koba, ta tira un bista pa mi den conference room, please. Shownan, un rato asina aki, prome ku nos sigui, mi kier avisa bo ku Ecosun, Ecosun tin bo panelnan solar. Sí, pa abo baha bo prijs, bo baha bo prijs di koriente. Laga Ecosun instala i nan ta handle tur, tur kos pa bo, brother. Tur kos nan ta handle, DTI, Elmar, etc. Abo no tin dor di kabes. Bo ta paga tur luna si bo ke, bo paga kompleto òf bo ta paga tur luna. Si, kuater, sinku, seis aña finansiamentu, garantia di diesinku aña i bo ta baha bo preis di koriente na kas kompletamente. Yama nan 699 3770. Nan ta bin saka bo i nan ta splika bo tambe pa mas informashon ku bo tin mester. Anto deskubrí E excelente cirugia plastico y reconstructivo cu Dòkter Patrick van der Linden. Bo por tuma contacto cune mesora, traha un consulta, 699 0499, 699 0499 ta e numero di telefon cu bo tin cu yama, haci bo consulta, si bo ke haci cierto cambionan na bo curpa, lift bo pechonan etc. Tur esey e ta posibel, e ta posibel y esey ta. Ku esei ta ku e trabounan di un profeshonal médiko, Dòkter Patrick van der Linden. Kisa un un memo ta bon, un memo ta bon, un memo ta bon, un so. Um, tambe kòrda riba Nagico, ku awor aki tin su kampaña kaminda grandi i chikito por partisipá pa pinta e outo di futuro. Road Service di Nagico. Anto ke koló di paraplü di Nagico ku ta bèrdè, bo ta pint'é. Ta pa grandi i chikito, ta bai tin diferente ganadó. Ta bai tin. Um, kòrda ku bon ku mañan ta dia grandi, ta bai tin un pelea grandi di MMA, i, eh, peleanan grandi mes, e lugar ki ta bai ta rant, rant di hende na Entertainment Center. Full full. Buska bo ticket ainda. Awe mes na Ritz of tambe na D22. Pero mi ta bisa bo djawo caba e lugar ta bata yen yen e lugar ki ta bay ta. Full full full. Tambe kora riba Kooiman ku tin tur material di konstrukshon. Bo ke traha un baño nobo na bo kas, nan tin modelonan pa mustra bo. Nan ta bende verf. Bo ke hasi bo un hardin bunita, tambe ta posibel ku Kooiman. Tur esei pasa Kooiman. Primito Pest Control te raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Buska e, bo tin ki, fruminga ta kome tur bo matanan? Awel, bo ta bai na Primito buska bo, bo ta buska bo, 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 bo skoy spuit, bo meta spuit riba e mata, e ta kore ku tur e fruminganan. E ora bo matanan ta skapa. Esei te. Persona, awoki na momentonan aki nos tin huntu ku nos Ana Maria Ramirez. E ta bai papia ku nos un rato pasobra ku nos ta kombersá kuné un rato pa motibu ku tin un kampaña awor aki di Freskis. Tur dia nos ta pas'é, bo ta bai na un di e supermerkadonan grandi ku tin tómbola tambe di Freskis, anto bo ta kumpra bintisinku florin na produkto i Na momento ku bo kumpra e bintisinku, prepara e spot pa mi tambe. Na momento ku bo kumpra e bintisinku fri na produkto, bo ta skibi bo nòmber, bo adrès, etsetera, bo informashon na telefon. Ariba e resibo bo ta mete den tómbola, anto bo ta gana premio. Nan ta rifando premio. Kuminda di pushi freskis. Esaki ta pa dékadanan kaba freskis ta eksistí na Aruba. Anto di purina ta tambe, pa bo sa, e tambe ta di purina. Bo tin purina pa kachó i purina pa kó. Pero ora ku e pushi saka su lenga, Asina, i wak, dushi ta kome, no? Awel, awor ke bo ta skuch'é? Wak, pone pa mi. Ah, bo ta pone pa mi? Da sète pa nan wak e kampaña. Skucha kiko e kampaña ki ta. Pone atenshon, por fabor, pasobra abo tambe por gana premio ku Friskies. E Friskies, mi ta kla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Esei te, pa bo sa, bo tambe danki na bo pushi i su kuminda, bo por gana premio ku Friskies i di Purina. Ana Maria, felis merdia, kon kos ta? Bo a bin ku dos kos bon awe pa nos like and share i mi ta kontento ku e ta un kos kargá pa trese aki. Sigur ku si, nos no ta yega man bashí nunka. Nunka bo ta yega man bashí, korekto. Kon bai Speed, Hopi kontento bon. di ta kinan. Manera bo a menshoná nos ta excited pa e kampaña di Have Fun in the Sun ku Friskies, un kampaña unda nos ta premia no solamente e pushinan, pero tambe e doñonan di maskota responsabel ku ta sigurá ku nan pushi ta kome no solamente e mihó kuminda di Friskies ku ta shen por siento balansá, e tin tur e nutrientenan, tur e vitaminanan ku bo pushi mester pa e por biba su mihó bida. I kumprando e produktonan aki ku no solamente ta bon pa bo maskota, pero ku bo maskota ta gusta. Si bo konosé pushi, bo sa ku pushinan ta masha kiskeurig. Si nan gusta algo, ta esei nan kier i nan no kier nada otro. Dus kumprando e produktonan aki di Friskies ku nan ta bira loko p'e, bo ta partisipando pa gana un all inclusive inclusive weekend stay na Divi i Tamarijn Hotel kinan na Aruba. Dus e ta inkluí tur kos, tur kuminda, bo ta bai haña plaka cash tambe pa bo por enjoy e weekend ei. Manera mester ta. I tambe e Purina ta bai zorg pa tin, nos ta team up ku un kompania ku ta hasi cat sitting. Dus nan ta bai kuida e maskota pa bo sigura ku bo pushi ta keda kas, pero e tin tur su kuminda di freskis, e ta bon kuida pa abo por enjoy un weekend leuk riba beach, have. Fun in the Sun, manera e campaña yama, y adicionalmente bo ta participando pa gana um, Cat Tree Houses, cu ta e casnan pa pushi, unda pushi por bula, subi, um, pushinan ta gusta esaki masha hopi mes. Y tambe nos ta bay tin dies basket asina di Purina, cu un saco di 22 liber pa e, e como premio di consuelo tambe. Dus e ta masha masha facil pa bo participa. Manera bo por wak, Friskies tin un variedad Hopi amplio di producto pa pushi. Sea bo pushi ta gusta galiña, seafood, e ta gusta tuna. Nos tin e treatsnan di party mix cu ta esunnan akinan. Nos tin e blekinan. Nos tin djesun diferente variedad di smaak di bleki, patey, shredded, tuna, seafood. Mi ta bisa bo tin ora e pushinan ta come miho cu nos. I nos tin tambe e saconan di cuminda seco, cu nos tin e seafood sensation cu bo por wak kinan, nos tin surf and turf, nos tin diferente otro producto pa asina bo pushi por, bo por treat bo pushi. I esaki tambe ta na caminda pa loke ta Dia Internacional di Pushi. Speed, bo sa ki dia esei ta? Bo tin No. dia 8 di augustus, Mi sa pa boso 4 di tine okto- marke. Mi sa 4 di oktober dia di bestia. Pero Tambe, i 26 8 di augustus? Aha, ta dia internacional di pushi. Dus bo tin te dia 31 di juli pa bo participa na e campaña kinan di Friskies y nos ta entregando tur premio dia 8 di augustus riba dia internacional di pushi. Hopi nice, hopi nice. Ke men awoki bo ta ku 25 florin na produkto, pone bo nòmber riba e resibo, bo adrès, numero di telefon, anto den tómbola bo tin hopi di e tómbola nan aki rònt. Sí, nos tin. Tin na kompra tambe, si bo Tin na kompra tambe, tin e supermerkadonan mas grandi di Aruba, sigur na tur distrikto bo tin un supermarket ku tin e tómbola, Superfood, Cheng's, New Food Center na San Nicolas, Hong Kong Paradera, Mundo Nobo na Santa Cruz, dus na Tur districto bo ta hañ'é. Y tambe nos ke enfoca por ta e esnan cu ta na cas cu por ta no tin pushi ainda. Mi sa cu Spita bo ta traha cu diferente fundacion ta duna bek pa yuda loke ta mascotanan. Nos sa cu tin hopi pushi riba caya. Nos ta traha tambe cu diferente fundacionnan incluyendo Nine Lives Aruba cu ta specialisa den loke ta e rescate, cuido di Pushi ki nan na Aruba nan nos sa ku tin masha hopi pushi ku ta sufri pasobra nan no tin kuminda nos ta hasi donashon na e fundashonnan aki pero tambe e yamado pa esnan ku por ta ta na kas nan tin e espasio nan tin e tempo pa dediká na un pushi esaki ta e yamado pa bo por bo por bira un foster ku ta un kuido temporario di un maskota des di un pushi òf bo por adoptá tambe serka e fundashon di Nine Lives Aruba nan a bisa mi na e momentonan aki nan no por reskatá mas pushi paso e e shelter ta kompletamente yen dus nos ta hasi un yamado na tur e un pushinan bo sa ku tin hopi benefisio di bo tin un pushi komo maskota Speed? Bo tin hopi beneficio pa bo tin un pushi como mascota na cas? Wak, wak, wak. Un komi ta bisa bo si. Pushi ta un bestia hopi, eh, bo, bo no mester, e ta diferente ku kachó. Kachó bo tin ku sak'é, e pushi no. E pushi mes ta bai hasi su kosnan. Ta hopi zelfstandig. Exactamente. Hopi Sí, hopi zelfstandig. Nos sa ku personanan ku ta ku tin un maskota na kas ta biba on average dos aña mas, dus ta biba mas largo. Bo tabata sa esei? Sí. Dus si bo tin maskota i nan ta Mester bai Google e kona aki. Google, Google. Kon largo bida di un pushi ta? Mi kasá un biaha bin for Hulanda, kabi studia, el a bin un pushi for Hulanda. Anto e mi segun e pushi biba na Aruba ainda dies aña mas. Segun mi nan tin un bida basta largu. Ba, e ta depende tambe riba e kuido di e mas ku e maskota ta risibí. Si bo ta e ta meskos humano, si bo ta kome bon, bo ta kome kuminda balansá, bo ta bai biba mas largu, bo tin un bo ta bebe awa. Pushi ne meskos ku humano, dus dependiendo e kalidat di bida, pero nos ta tin pushi ku a yega dieseis, diesshete aña. Pushinan ta hopi zelfstandig, manera nos a menshoná. E ta e ta sientífikamente probá ku personanan ku tin maskota na kas, no solamente ta biba mas largo, pero ta personanan mas felis tambe. E, aunke ku pushi ta zelfstandig, nan ta duna hopi amor. Nan ta hopi lief, nan por sens, por ta bo no ta tin un un bon dia, bo ta yega bo kas i sigur bo bo pushi ta bai duna bo e atenshon i amor ku bo meresé. Dus. Hopi bon. Awel, mi ta kontento ku bosnan ta hasi tipi kampañanan aki pasobra i eigenlijk Tin biaha bosnan ta duna bek dor ku bosnan ta bende hopi i bosnan ke duna bek mustra hendenan ey ta un regalo pa bosnan manera awe bos a bin ku dos basket pa nos like and share i ta dos basket bon karga. I nos hendenan ku ta vòlg nos tambe ta keda masha kontentu ku e regalonan aki, bo sa. Danki, danki. No, nos ta, nos eigenlijk kier um, gradisí, no? Tur, nos ta haña, nos a Un pone forma di e- gradisimentu. Sí, un- nos a haña, nos a post informashon di e kampaña i bo ta wak hopi hende ta kompartí e potret di nan pushi riba nos Facebook page di kompra. Ta asina bunita pa wak e relashon entre humano i maskota. Di bèrdat e ta algo speshal. Esunnan ku tin un pushi na kas, esunnan ku tin kachó. Tende, awendia asta kachó ku Sí. pushi a bira amigu. Sí, sí, sí. No, de bèrdat? No, mi sa. Mi sa. Dus e, e, tin ora e, di bèrdat e ta un bunita relashon. Um, dus nos ta gradisí tur e personanan ku ta a brinda e kuido, e kuminda, e amor na nan maskota. Nos ta yama nan doño di maskota responsabel. Pasobra tin un maskota no ta, no ta un joke, por mes e ta un responsabilidat grandi. Claro, bo tin ku stim'é, bo tin ku trat'é. P'esei nos ta hasi kampañanan asina tambe pa gradisí e persona aki. Dus si abo ta un persona ku ta stima su pushi, ta kuid'é, ta dun'é e mihó kuminda, partisipá i ke bo bo por gana un weekend stay. Nos sa ku tin, dus e premio ta wòrdu entregá dia ocho di ougùstùs, anto bo tin tempu pa bo book. Por ta herfstvakantie, december, oktober bo por disfruta di un bon weekend akinan na Aruba. Hopi danki Ana Maria pa e informacionnan aki y pueblo bo ta cumpra bo ta bay na un supermercado bo ta cumpra si bo si bo yega na un supermercado bo a cumpra fresquis binticinco forin of mas bo ta yena bo nomber Bo fam, bo adres, bo number di telefon ariba riba e resibo. Si e supermerkado kaminda bo bai pa kumpr'é no tin e tómbola pa bent'é aden, bo ta bai na kompra, bo ta bent'é. Bo tambe ta partisipá pasobra ta premionan bunita tin. Òf bo por subi riba www.loveyourcataruba.com einan bo por upload bo resibo tambe. I nos kier invitá tur e bo oyentenan E weekend ki nos tin un tour promocional. Nos ta bai ta awe tardi na Flatstone Supermarket di cuatro y mei pa sheto y mei. Anto nos team di Friskies ta bai tin nan. Ora bo participa den e campaña bo por haña un di e bowlnan aki. Bo ta bai haña snacks gratis pa bo pushi. Dus ya caba bo ta haña un premio instantaneo. Mañan mainta nos ta bai ta na Ling and Sons di dies or pa dos or. Djadumingo nos ta bai ta na Reigin Super Market na Pos Chikito. Esaki ta e weekend aki di dies or pa dos or. Y otro weekend nos ta bai districto di Santa Cruz. Nos ta bai ta djasabra na Mundo Nobo y djadumingo na Noord na Bubali na Superfood. Subi riba e Facebook page di Compra y nan bo ta haña tur e informacion unda nos ta bai ta. Y join nos, bo ta haña bo regalito instantaneo pa bo mascota y bo ta participando pa gana loke ta e all inclusive weekend stay na Divi y Tamarijn Resort. Hopi danki Ana Maria. Danki. Bai poko poko y danki pa e Bon. sosten semper. Esey ta Ana Maria Ramirez cu ta representante di di mercadeo di compra y a trece e Dos basket bunita cu aki rato bo tin cu like and share pasobra djis aki rato nos sa keda un par di minuut nos ta bay sake pa bo like and share y bo ta gana un dje basketnan aki ademas di otro premionan tambe cu nos tin pa e comunidad di Aruba paso ya caba e tin un minister a puntra mi tin un minister a puntra mi paskel si no si mi ta alergisch pa pushi. Bo tende? Un minister manda un app aki, di ku mi, abo ta, berdad bo ta Alex pa pushi? Mi di ku ne, depende. Pero, esei ta un, pero tin un pushi ku ta perdí, tin un pushi ku ta perdí i e doño ta busk'é. Anto, e pushi aki ta perdí, e ta perdí pa un siman kaba den e bario di Madiki Kavel i Paradijswijk. Atenshon, pone por tras pa mi. Paradijswijk i Madiki Kavel. Esun ku por tin e pushi òf ku por a mir'é, por fabor, tuma kontakto ku 592 5708, 592 5708. Si abo a mira e pushi aki, sigur mi tin un banchi tambe, e tin un banchi, un koyar ei. Ke men tuma kontakto ku nan pa nan mi buska e pushi. Manera potret ku bo ta mirando ei den Paradijsweg, Madiki etcetera, e bandanan Madiki Kavel, e bandanan perdé 592 5708. Tambe tin un karchi di ATM ku a ser hayá. El a ser hayá y awor mi ta wak un rato, esey tambe bo tene hermano, wak e pam un rato, e ta riba nomber, e ta riba nomber, e number ku bo tin ku yama ta, e e number ku bo tin ku yama ta shete kuater kuater nuebe tres kuater un. E ta di Gertruida Kat, Gertruida Kat. Esey ta e kashi, e ta un personal debit card di Aruba Bank. Anto e number ku bo tin ku yama ta 744 9341. 744 9341. Pa asina bo haya bo debit card bek. I nan tine pa bo di um, Gertruida Kat. Esaki ta e number ku nan tin. Tambe um, ta bai tin un aktividat di Centro di Bario Brasil. Esaki ta bai ta Um, djadomingo awo, atencion pueblo di Brazil. Atencion pueblo di Brazil. Djadomingo awo, ta bai start sali ku e parada acústico. Parada acústico pa 4 y mei. E ta sali for di misa di Brazil pa centro di bario Brazil. Na unda lo tin inscripcion pa Cantica di Caya, Cantica di Caya hunto cu Azucar. Azucar, ke men e banda Azucar ta bay entretene tu hende, anto cuatro y mei e parada acustico lo sali for di Misa di Brazil pa Senti Barrio Brazil, unda tin un inschrijving pa e Cantica di Caya. Y Azucar lo bay tey tambe pa lo bay acompaña nan tambe. Pues esaki ta informacionnan cu nos kier a trece di parti di nos hendenan di Centro di Bario Brasil, nos amigo Chico Harms. Bo sa cu esun di Arubus tambe Pascal tin un batata cayente stobi nan tambe no? Mi ta wardando riba minister pa tuma desishon. Aparentemente nan ta bogando pa un oumento di salario, pa revisá nan salario. E hunta di direktiva, e board ku ta representá minister Geoffrey Wever a reuní ku gerensia huntu ku mediador di gobièrnu, pero na final ta minister Geoffrey Wever tin e último palabra. Pero echo ta. Ku Arubus den un situashon prekario. No, pero nunka Arubus a gana pasobra e ta wòrdu supsidiá dor di gobièrnu pa ta un servisio di transporte sosial pa e komunidat. Esei ta ta semper. Ke men, otro kuestion ku e ta mal, bo ta bisa mal manehá etcetera. No, gewoon e loke nan ta kobra pa transportá bo, por ta sinku florin awendia, mi no sa kuantu ta, no ta loke bal pa e servisio ku bo a haya. E ta kosta hopi mas. P'esei gobièrnu ta supsidiá ku plaka di pueblo Arubus pa asina kubri e gastunan ku falta pa kubri. Bo sa ku tin un tempu no Pascal ku nan tabata paga ni ni demp no. Nan ta debe demp, nan ta debe kiko, anto nan ta keda un kwijtschelding. I nan no haye. Nan no haye. Anto i segun mi ta nan so, segun mi Selimar tambe a pasa den koe. Post tambe. Post tambe, no? Ke men, pa nan no, nan ta kere sin paga belasting, paga kom, mesko ku kualke kompania, pa nan por kubri nan gastunan di trahadó, etcetera. Pero naturalmente e trahadónan tambe ta sufri ku e medida, òf medida, òf e kost di bida ku ta oumentando, i nan ta pidiendo pa un oumento. E kompania no tin ganashi. Pasobra ta gobièrnu ta subsidi'é, ta un kompania di gobièrnu eigenlijk. Anto nan a bisa kinan ku gerensia i mediador a kaba di yega na un solushon pa kos bai akinan opta pa nan dal bai ku nan pa e akshon lo bai kuminsá djaluna lo bai dal bai. Einan bo ta mira ku no tin seriedat ni rèspèt mas pa nos i e klientenan ku ta koi bus nan ta preferá di pèrdè dos kuarta òf dos òf dos pa kuater ora pa no sinta negoshá pa un solushon pa ku e shofèrnan ku ta bringando nan derecho di aña 2018. Dus mester yama minister bin aden pasobra e bord ku el a pone ta bisa kinan esaki ta trahadónan ta mes un sinbergwensa ku e direktor i nan ke biba ku klase di luho pa e trahadó no por un salarisverhoging i kos ta difísil te men nan ta bisa ku nan si ta lease outo, karo etcetera pa esnan ku ta manehá. Akualmente no tin bus pa sirbi tur dins, busnan ta koriendo double shift te dia uno kibra, anto e ora ei si nos ta kaba di kòlèps. E direkteur no por bai regel i korigí hefe di garage pasobra e no tin Bo nan ta bisa kohon pa reklam'é i e ta kabando ku Arubus, no ta trahando. I un kandidat di kos kinan ku trahadónan ta bisando kinan ku mi no sa, ami no ta traha na Arubus. Mi no sa kiko ta nan kon, mi ta mi ta mi ta biaha mi ta vòrta, mi ta poko disgustá, pero esei ta e situashon, pero e realidat di bida ta asi ku Arubus nunka di su bida a gana plaka pasobra. Pero e no ta E no tin e meta pa gana plaka tampoco. E ta pa duna un servicio social di transporte na e comunidad. Pero loke bo ta bisa ei, locual si bo. Bo bisa A, bo tin ku bisa B. Tampoko no paso ku gobièrnu ta supsidiá ke men e ta bira un barí sin fondo òf un pos. Mester tin un límite. I meskos por ehèmpel nos a bin mira den AZV. Hopi aña pasá AZV tabata un barí sin fondo. Tabata tur aña gobièrnu mester paso lei ta bisa e défisit gobièrnu mester pag'é. Pa algun aña kaba gobièrnu tin sèn mas den AZV. Es mas, AZV tin surplus. Dikon? Pasobra ta wòrdu bon manehá. Mester a bin ku un tap, hendenan a rabia, poko servisionan no ta kubri, hendenan ta disgustá, mester a kòrta den hospital, kòrta den dòkter, kòrta den botika, pero bo mester a hasi e un manera ku bo tin bou kontrol. Pero Arubus i Post dado momento tin un investigashon poko tempu i e kos ta for di kontrol. Un doorlichting over overheidsbedrijven Aruba, Arubus, en dat is 71 pagina, PwC hasié. I e sali negativo. Niun hende un mester bisa nos ku Arubus ta bon pará. Pasobra nos sa fi. No, no, pero nos sa ke ta mal pará, Speed, pero kon mal pará e ta? I e ta bale la pena? E ta bal e gasto ei? Pero ora kiko nos mester hasi kuné? Ta yega un momento bo tin ku pensa komo gobièrnu ku bo tin algun entidat ku bo mester di nan, manera Serlimar, bo mester di dje, bo tin ku hasi limpi. Pero awor, por ehèmpel, a bin resultá ku tur hende papia malu di Serlimar, Pero gobierno ta haci uso di servicio di mal, gobierno ta paga. Gobierno ta haci uso di post, gobierno ta paga. Anto di kiko minister Geoffrey Wever ta bisa, si, pero nan ta debe belasting tambe, nos ta feri, si, pero niun negoshi no ta bay bon si bo no ta pag'é. Ke men kada bia DOW ta kita trabou di DOW, pas'é pa Selimar, pero Selimar no ta haña entrada di gobierno. Ke men e doorlichting ki no solamente pa Preshon mustra. mas grandi financiero riba nan. E doorlichting a mustra ku tin mal maneho somewhere, pero tambe gobierno ta un mal doño di trabou. Gobierno ta un mal ehempel, gobierno ta paga e companianan. Anto ora di mes e ta sali malo no. Ke men tin un kopa pensa si bo ke laga post mane ke ta of bo ke privatis'é. Pasobra por ta bo privatis'é bin ku servisio nobo e ta bai kambia, e ta bira miho. Ayera mi ta duna un ehempel. Mi cuña Angelique ta mira un sapato pa baby online, el a bestel na Merca y den menos di un siman e tene den su man na cas. El a bay Merca, nan mand'e Aruba, delivery. Sapato pa su baby di seis luna, babynan. Djaluna mi ta yega pa trabou, mi ta haña un postcard. Un postcard di un fiel oyente di Enfoke a manda for Kòrsou. Postcard. Ke men en tin envelop nada. Stampilla na poste pa Aruba pa saluda nos for di Kòrsou. E ta gestempel na Kòrsou dia binti di mei. I anos a ñe 23, 24, mi sa ki djaluna. Di yüni. Di yüni. Un postcard di Kòrsou ta dura mas di un luna pa yega Aruba. Anto e rumannan nos tin ku hasi algu. Awor Bo por bay culpa te director, te trahador, te ministro, te gobierno. Bo por punta dedo riba yen hende, pero nos mester bin cu un solucion awo. Y e con aki ta dura demasiado, anto p'esey bo ta haña problema. Mira un problema cu nos ta discuti awe den Enfoke. Ombudsman, na 2013 nos a cuminsa, na 2024 nos no por keda cla. Diesun aña. E problemanan bo ta scucha awe di Arubus. No ta coge un noticia di 20 aña pasa, ta e un problema. Post, Selimar, um, bo tin tur e entidad di gobierno cu ta, no solamente ta perde placa, pero nan ta mal maneha. Pero bro, tu cosa te cu politiek E ta politiek tambe. Ki ora un gobierno cambia, nan ta pone hende cu di nan amigo nan, nan amigo nan. Mi ta piando ki nan gewoon en general. General, no? Nan ta pone nan hende nan, anto pasobra, mi brother, nan pone, ne? Anto yori bo ta bo ta bo ta bo ta kaba ku e kompanianan aki i i awor bo ta haña e trahadónan ku no tin arte ni parte nan ta sufri pasobra nan paña aumento di salario nan por bai dilanti pasobra nan ta bisa e kompania ta bai malo pero un ta ama maneh'é un ta ama e direktor. Ami tin un konseho pa gobièrnu si no gaba di surplus ke kone pasobra bo ta tur dje banda tur hende ta sa di pidi aumento. Bo sa kiko ta surplus Piet? Ta mi ta Mi mand'é pa Alá ayera, pero unda mi ta bai hañ'é awor? Pero mi tene bij de hand, a teki. Mi ta bai mand'é di nobo, anto Alá si bo por pon'é pa mi, pa mi mustra nos televidentenan. Bo sa mi ta wak e koki spit, anto mi ta un dolor na mi kurason. Pasobra djasabra otro siman dia seis di yuli, djasabra seis di yuli, ta bai tin un mainta di kolekta. Mainta di collect, colecta. Paso e suma colecta ta pa yuda cu e gastonan anual di cuminda pa. Stichting Ambiente Feliz. Stichting di nos grandinan, segun mi ta hendenan special. Nos na Santa Cruz. Santa Cruz 75, dilanti Huchada. Bo, bo ta magina bo un stichting ku ta wak pa hende grandi. Nos hendenan grandi, hendenan special. Mester subi kaya pidi plaka pa collect pa kuminda pa nos grandinan. Anto, e ora mi ke puntra Evelyn Wever Croes, minister president, ku tur respet señora, bo ta drumi anochi? Bo ta sera bo wowo anochi? Bo esaki ta Santa Cruz 75 den den kurason di Santa Cruz. Nos grandinan ta muriendo di hamber. No tin plaka pa kuminda. Un tama trae propaganda kita nan meta de Stichting Ambiente Feliz. Nan ta hasi un collect pa plaka pa haña kuminda pa nos grandinan. Awor ku ki kara bo ta sali for bisa hay surplus. E surplus no ta yega. Ta loke un rato pasá e Mike Eman ta papia di dje e no ta trek e e ekonomia ta bai bon pero pa un of otro motibo e plaka no ta yega na tur kaminda ku e mester yega. Anto esei ta bira un problema serio pa e pais aki. Ta p'esei politikamente ami no ta komprondé Kon un gobierno ta sali gaba ku nan tin plaka di mas, nan tin surplus. Ruman, e koi ta e koi ta bite bo bek. Paso ata ambiente felis. Un fundashon ku ta pidi plaka pa kuminda pa nos grandinan. Ta un bèrgwensa. Un pais asina prospero, un ekonomia fuerte, boso a haña mas ku shen miyon na na BBO de grens èkstra. Anto nos grandinan tin ku pidi kòlèkt pa nan kome. Mainta di kolekta. Mainta di kolekta. Anto e ta bèrgwensa. E ta un bèrgwensa i e ta un, di un banda e ta un realidat, esaki ta pasando, e ta un realidat, pero na e otro banda e ta un bèrgwensa. I ta p'esei mi ta boga i mi ta pidi gobièrnu, watch out kiko bos ta hasi, watch out e gabamentu aki di surplus, pasobra surplus ta nèchi pa tene riba papel. Riba papel bo por ta multimillonario, pero den bida real tin pobresa den pais aki. Y nos ta papia hopi, nos oyentenan, hopi di nos oyentenan y nos televidentenan ta adulto mayor y mi ta papia hopi cu nan, nos contesta nan yamada, nan ta bishita nos, nos ta topa nan. Tin un realidad, si bo ta yong, Anto bo tene duru, bo ta bo ta kohe un side job, basa un ko, ba gana extra. Pero ora bo ta un adulto mayor ku bo kurpa ta kansá kaba, bo no por traha mas. Bo tin ku biba ku e penshun ei, anto e penshun ei no ta yega. Ai mainta bo sa ken bo papia kuné? Kobi Geerman. El a dame un call esei hopi tempu. Un saludo p'e, oyente fiel tur merdia. Kobi Geerman, e di ku mi oh perde mi ta haña falta di ku e sindikato aki. E ke men ki mishi direktor di Elmar ta buska un outo asina karo anto koriente ta bai konstant. El a el a el a repasá vários problema ku tin den komunidat kaminda ku bo ta mira ku kosnan a kambia tantu politikamente pero tambe Roman bo ta igual ami no. E politikamente pero tambe bo tin ku wak tambe e den e kaso aki e e sindikato. Kon kon nan a bolter, kon nan a kambia i i bira un kos hopi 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 fastioso i di kual e ta boga pa bin un kambio lihé. E ta e tabata president di di sindikato SIWA un tempu, despues el a bira UEA di Elmar. El a traha na web, el a tabata president di sindikato di web, despues el a bira president, dor ku ta asina ku despues lo a penshun. Nan a busk'é na Elmar. Elmar yam'é, trahadó di Elmar pidi pa bira president di nan sindikato. Imagina bo. Pero awor e di no, e ta e ta ku penshun awor, ta deskansá kurpa, ta na kas, pero e ta fòlg e e e diferente asuntunan ku ta tumando lugá i e ta bisa e ta puntra mi e e koko nan a pasa di indeksering ta bai bin oumento di penshun? Mi a segun ami no. E di pero dikon semper penshonadonan ta keda afó? Mi di wèl ruman e ta kon nan realidat ku mester i i mi ta bolbe bisa. Hopi hende ta lubida e grandinan ei i pa politik wakaya pasobra nan ta un ter bintisinko por siento di e pais ki ta adulto mayor ke men nan ta representa un par di asiento ki rato ora ku bin un elekshon nobo. Mientras tanto nos tin dos persona den studio, nos tin nan mes un rato pasobra no hay chance di tuma nan nomber rato. Cu e nomber ta? Mi nomber ta Omar. Ora, ora. Un secondo, un secondo, un secondo. Y, y ken bo ta representa tambe? Eh, Iglesia Gloria Postrera Aruba. Aha. Cu e nomber ta tambe? Omar. Omar Kelly. Omar Kelly. Y meneer su nomber ta? Ami ta Patrick Vrolijk. Patrick Vrolijk, ok. Amigo, bosnan tin un evento como su iglesia, etcetera. Conta nos, e weekend aki ta? E weekend aki mes, si. Ok, conta nos un poco kiko ta pa e pueblo sa y esnan cu ke asisti por yega. Ken ta cuminsa? Exacto. Ya, nos ta di Gloria Postrera Aruba, ta un iglesia cristian. Ta recien nos ta cuminsando y nos ta enfocando den parti di fe di e personanan y e evento aki ta trata di esey. Como manera e simia di mostaza, simia di mosterd, e fe manera si bo tin simia, si bo tin un fe manera simia di mosterd, bisa e montaña move, awel asina. De esey nos ta referi, nos ta tratando di fe di cada persona y e conferencia aki ta trata di fe. Kimen esey tin predicadornan cu ta biniendo di afo y pa imparti di parti di Dios na e pueblo di Aruba. Ya, ki mensahe bos ke manda? I di unda e idea ki a nase pa pa bin ku e e oradornan djafó, hende djafó? Wèl, esakinan ta pa impartí riba e isla aki. Aruba ta un un isla ku hopi hende ku ta kere, hopi fe den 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 Hesus, den Dios i i i esei nos kier sigui pa e siguiente generashon tambe sigui kere, sigui konfia den Dios. I esaki ta un parti ku nos ke kuminsá ku nele, ku ta impartiendo esaki di parti, por impartí esaki. Señor Vrolijk, unda boso iglesia ta? E ta awor aki na Wayaca Falls, sa unda e realidad e e lugar di Aruba di ambulans ta. Si, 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 post di ambulans. Den mall einan, unit dies. Einan nos ta pará, tin un parking lot grandi, nos tin nan, nos tin servicionan Tur djamars nos tin studio bíbliko, djabièrnè nos tin adorashon i djadumingu nos tin e normalmente dies ora mainta nos tin nos servisionan. Anto ya nos a trese nos ta tresiendo awor ki orador internashonal ku yama Rita Arias. E ta un un profeta influensial ku ta bezig ta garando hopi forsa awor aki den e ámbito di kristian. Anto Nos a nos a el a el a bendiciona nos eigenlijk pa bin papia awor aki den e na nos iglesia ta bai ta djasabra awo dus mayan mayan mes nos ta bai tin e prome parti ke ta bai bin e ta bai e ta profetisa e ta bai trese palabra pa e comunidad di Aruba dus no no solamente iglesianan cristian pero tur hende ta bon bini realmente no ta un un area echt ful hopi sera pa bo ta bisa niche Tur hende por bini. Tur hende por bin. I scucha e Scucha, si, e entrada ta gratis, dus tur hende ta welcome pa bin esaki. Portanan ta habi shetor, shetor i mei. Anto e ta bai tei, e ta bai duna su palabra, e ta bai, e ta bai combersa. I e persona aki ta un persona cu a skibi buki caba den pasado, e tin nuebe buki na su nomber. I e ta bai bin tambe pa tambe persona cu ta interesa, bo sa, e por duna algo, e ta bai firma bukinan, dus bo tin chance pa cumpra su bukinan, e ta bai bin cu nan. Dus e persona aki ta un. Un persona ku ta highly influential den e área aki. E ta hopi konosí internashonalmente, eigenlijk originalmente ta di Santo Domingo. Dus, i awor ke tin iglesia na Florida, dus e ta bezig ta manehando iglesianan grandi na Florida. Dus e ta bai bin, nos ta bai tin un momentonan profétiko sigur sigur, dus ta bai tin ègt sigur bon palabra ku nos ta bai skucha di nan. I tambe djadumingu tambe ta bai ta den e servisio di Iglesia Prostrera. Esei ta mainta? Mainta djadumingu tambe. Djadumingu mainta ki ora? Dies or. Djadumingu dies or i djasabra ta shete or. Shete or i mei di anochi. Shete or i mei. Djasabra shete or i mei, djadumingu dies or di mainta, djasabra shete or i mei di anochi bo ta bon bini na e Iglesia Gloria Postrera na Wayaca Falls. E ta keda na Wayaca Falls, kaminda e post di ambulans ta, einan poko pariba di airport, otro banda di kaminda, pero bo tin ku drenta via Wayaca. Bai aden òf bo ta pasa e rotonde di Mahuma bai direkshon bai links si bo ta bin di playa bo ta bai links si bo ta bin di San Nicolas bo ta bai rèks promé kaminda bin abou bo ta bai end up na bo man drechi e promé lugá ku bo haya abou ya ku ta un mall mall semi mall òf un lugá ku tin negoshi tin pòst di ambulans tin tambe iglesia tambe ku ta ku ta einan e ora ei bo por join tambe e pa ta skucha palabra. di e señora cu ta bay tey e ta cuminsa shete ora y mei di anochi. Cuanto hende boso por acomoda den e lugar? E lugar mas o menos confortablemente nos por trankilamente un shen persona ey mas o menos. Si, si e lugar tin airco dus e por bin trankilamente stunan ta confortabel. Dus bin trempan si, bin trempan paso e ta un evento basta basta yen. Dus yega trempan anto tur hende ta welcome en realidad mi sigur sigur. Ok. Ora danki pa tei y nos a spera cu e lugar e cos ta un exito. Danki, danki pa tin nos tambe. Danki. Ta tanto señor Patrick Vrolijk y señor Omar Kelly akinan den studio akinan pa un actividad religioso cu ta bay tin cu nan iglesia, Iglesia Gloria Postrera cu ta bay ta tin un invitado djafo Ku ta bai hiba palabranan masha bunita mes tantu djasabra shete di mei komo tambe djadumingu dies or e lo bai tei tambe. Asina ta bos ta bon bini, entrada ta gratis i bin skucha e palabra i tur hende ta bon bini. Tur hende ta bon bini pa bin skucha. Pascal, e ora ei, mi tin dos komas pa pasa aki prome ku nos kontinua. Tene ki ainda nos ko check pa mi ta gana saka e dos ganadónan. Like and share shownan, like and share mesora, like and share pasobra ainda bo ta awor nos ta busca ganadó. Si bo like and share ainda riba Facebook, bo tin chèns di gana, ta hopi premio tin awe, hopi premio tin awe shownan. Tin ticket di Bingo Aruba, tin ticket di Lotto, tin Golden Age Expo. Ticket p'esei tambe tin Doritos chiwistan ku nos gusta mashá. Tambe bo ta haya Calypso, bo ta haya karchi di bingo, tur esei. Nos tin cups di trempan, bo tin dos basket di freskis kinan pa bo tambe. Men tur esaki ta premionan ku bo ta haya ku e like and share di 24 ora su Facebook page durante Enfoke. P'esei me ya bo sa. E laga nos kordando bo un rato tambe ariba e restaurantnan di Wine and Dine ku ta warda bo pa bo bin saboreá bon kuminda na Ke Pasa. Bo tin Salt and Pepper, bo tin Fishes and More, Surfside Beach Bar, bo tin Café de Plaza, Hadi Curari i tambe Mumba. Tur lugá tin dushi kuminda, bon bishitá, hopi gustá i nan ta warda ariba bo pa bo bai saboreá bo ko. Tambe Ke rekordá riba Dental Solution pasobra bo djentenan abo tin ku zòrg pa nan. Anto bo tin ku laga hasi kontrol ariba bo djentenan. Dental Solution ta hasié pa bo. Nan tin full ekiponan moderno pa atendé ku bo dentadura, zòrg pa yena bo djente. Si un djente kibra nan ta pone un implante ta bira meskos ku un djente normal. Tur esei ta posibel ku Dental Solution. 585 32 55. Y bo por bay tambe ariba nan website dentalsolutionaruba.com y bo por mira tur e servicionan cu nan tin. AirTag tambe ta pa bo, cora bon. AirTag tambe ta pa bo. Bo tin cu bay na AirTag awor aki, nan tin ganga awor aki riba was machine y dryer. 1799 mas 1449 cu free delivery mesun dia. Bay busca di bo. Nan tin bo kona i nana, bo dryer i bo wasmashin kla. Nan ta hib'é pa bo mesora. Probechá e ganga ku AirTag tin awor aki riba wasmashin i dryer. Probechá, probechá! Mesora! Bai yama nan 583 9944. Apex ta na Barcadera. Apex ta bende bo cement, e ta bende bo ademas di cement, santo, Pa basha santo pa pleister, bloki, pavers, klinkers, tur esei tin aya na Apex ta Barcadera. Nos mes ta bin delivery pa bo tambe. Post Aruba NV tin e servicio di courier y bode pa bo compania. Un servicio corporativo. E ta un servicio cu ta duna na companianan, pero tambe nan tin servicio di e-post. Caminda bo por shop online unda cu ta y unda cu ta nan ta deliver e conan pa bo. Esei ta Post Aruba NV. 5920804. Blossoms Restaurant, e ta keda na South Beach. Bo bin come dushi. Cinco djatardi nan ta habri, anto nan ta bende cumindanan riba teppiyaki, bo ta cushina bo dilanti, of bo tin mesa, bo ta pidi bo cuminda segun bo menu y saborea bo cuminda aya na Blossoms. Bo hasi aña, invita bo grupo bin come na e mesa di teppiyaki, ta hopi dushi mes. Cinco nan ta habri. Un seis sinku ta e number di forenses si bo ta envolvi den un aksidente tuma kontakto ku un seis sinku. Bo cheke un seis sinku anto nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na e servisio di forenses. Meskos tambe mi ker a bisa bo ku A to Z. Awor aki bo mester yama nan anto purá, pasobra awa ku sa kai, bientu birando fuerte, ta temporada di orkan. Anto bo tin ku yama nan pa bin atendé ku bo dak. Dal un kontrol riba bo dak, inspekshoná bo dak. 741 48 dies, shete kuater un kuater ocho dies ta e number di telefon. Kòrda tambe ariba Atco Heavy Equipment ku tin ekiponan pisá. pa move bo container di un lugar pa otro. Y tambe, si bo kier, no lubida cu Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisa pa rosa tereno, etc. Etc. Office Systems Aruba ta e cas di Sit on This. E Sit on This ta di Office Systems Aruba. Anto, esei ta stoelnan di oficina cu ta traha pa cuida bo lomba. Pasobra bo por sinta den cualkier stoel, pasobra despues bo ta sufri di lomba. Tambe, na Frankrijkstraat nan tin nan oficina, bo bin test e stoel. I bo por kumpra tur kos ku bo mester pa bo atministratie, ofisina, marker, pen, patos, delaste un kos, nan tine pa bo aya na Office Systems Aruba na Frankrijkstraat ku un personal amabel pa atende bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat, nan ta warda bo pa bo kumpra tur loke bo mester pa service bo auto. Tapa di wiel nan tin tambe, wiper nan tin, tapijt nan tin, bombillo pa auto, pito pa auto, azeta, oil filter, air filter, fuel filter. Tambe nan tin bateria. Nan ta bende bo taira, nan ta kambia taira pa bo. Tur esei ta parti di servisio di nos amigonan di CarQuest. Si bo ta bai biaha, bo mester un ticket, owel bai Fast Ticket den branch pariba di Wendy's Boulevard, pabou di Digicel Boulevard. Nan ta warda riba bo pa asina bende bo bo ticket. Y si bo tin carga of documento pa manda di Aruba, Corsou cu Boneiru, e ta posibel. Y esey ta cu e avion di fast, 583 5353, Inter Island Express. Eco Gas ta keda na Tangi Flip y tambe pariba na San Nicolas pa bende bo bo boter di gas. Si bo gas a caba cu bo, e boter chikito, bay mesora. Paga na bentana, nan ta saca e boter bashi, Pone boter yen pa bo, nan mes ta duna bo servicio, bo no mester baha for di auto, ni pa paga, ni pa cambia boter di gas. Esey ta Ecogas. Y campeon, cu kier acorda bo cu te cu tres or nan ta warda bo, pa bo saborea bo, saborea bo, bo jampou, no? Bay busca bo jampou, ta weekend di pisca, jampou na mochi, jampou na filet, na di weso. Y cabes cu wan steak di pargo, y tambe filet di pargo, y Tambe mochi di pargo, piská kòrá. Bai buska di bo na Kampion Self Service awe si bo yo pika temperá i tambe e banana. I kòrda riba Oxi Plus, bo bisa bo kaba, Oxi Plus kuater kapsul pa dia, fabriká na Aruba pa profeshonalnan. Bai buska bo Oxi Plus, kuater bo ta bebe pa dia, e ta kuida bo bista, e ta kuida bo sistema di kolesteròl, triglicerides, e ta laga bo biba bon, salud, e ta rèk bo bida. Na Hulanda tambe bo ta haye, na tur botika bo ta haye na Aruba, Na Hulanda bo ta haye ariba oxyplus punt nl. Sí, e ta sòrg pa bo kolesteròl, triglicerides, probecha i bebe tur dia. Na Hulanda tambe bo ta haye riba oxyplus punt nl. Nos ta bai un break un rato, nos ta bin bek pasobra nos ta kabando, pero nos no kaba ainda, tende? When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Aruba Victory Extreme Fighting Championship ta anuncia Djeshete pelea confirma! Un anochi cu tres title fight directamente for di Paraguay Federico Torres ta bay topa for di Aruba The Golden Boy Clayton Raven y nos co-main event djanochi directamente for di Santo Domingo Carlos El Matador Matos enfrentando for di Aruba Damian Baba Yaga Bina y nos main event djanochi Johan Duende Cruz enfrentando Josiro The Bull Buyey pa bo mesanan VIP na D22 e parti general y ringside na tur e ritz akinan na Aruba. Aruba nos ta warda bo dia 29 di juni pa e evento di e MMA di mas grandi di aña 2024. Welcome to VXFC. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Abo ta kla pa un outo nobo? Take off and cashback car loan di CNB. bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di 1% cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor, 10% cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Bo ke gana premio cash, ku Digicel bo mester ta den Summer Cash. Summer, summer, summer cash splash. Digicel e red di mas lihe, tur dia mil florin pa pa bo gane. Cumpra bo semana activa, cliente fiel nos ta valora. Pago por pago, yes. Summer, summer cash splash. No perde oportunidad, activa pa bo keda cla. Summer, summer, summer cash splash. Si mi ta usa OxiPlus pa duna mi bon energia dor cu mi mester pa mi trabou. OxiPlus a yuda mi basta. Te asina cu den comenso m'a pensa, ok, m'a purba diferente sorto di medicamento pa yuda mi curpa pa energia of cosa dolor, mehora e bista. Anto no con mucho exito, pero awor cu mi ta purba OxiPlus el a yuda mi basta. Hopi cu mi a keda sorprendi. OxiPlus su formula e ta ba yuda bo. Den mi caso mi ta keda OxiPlus y mi ta recomenda OxiPlus cu ta bay duna bo locual bo mester den bo curpa y e ta 100% comproba. Ami por recomenda. Como e amigonan? Ami ta Dòkter Sabí. Tokante uso di alkohòl, investigashon nashonal Steps 2023 a konkluí ku 21 por siento di Aruba su populashon ta partisipá na bebementu di alkohòl eksesivo. Hende hòmber ta bebe mas alkohòl ku un averahe di 5.5 bebida pa okashon, kompará ku hende muhé ku ta bebe 3.3 bebida pa okashon. Uso eksesivo di alkohòl por kondusí na sobrepeso, kanser, problema ku salud mental i por afektá órganonan manera kurason, higra i stoma. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos ábitonan. Abo ta kla p'e? Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier. Paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Mientras tanto bira dos or mas 36 minuto exacto kinan den studio. Shona, nos tin e ganadónan di e premionan. Nos, nos, nos noticia no acaba ainda, pero e ganadónan sí nos ta bai saca. Joanne Kelly. Joanne Kelly. Wak e riba pantaya kinan, Joanne Kelly y Frank Arends. Frank Arends, boso dos a gana e like and share di awe. Joanne Kelly y Frank Arends. Nos, si bo conoce Joanne Kelly, bo conoce Frank Arends, bisa nan cu nan a gana, avisa nan mesora cu nan a gana y laga nan bin aki na Laex Building, Wilhelminastraat, poco pabou di e e ex guardia di polis den Wilhelminastraat, poco pariba di Que Pasa, poco shen meter pariba di Paris Restaurant, laga nan bin ki nan subi trapi, nos ta ariba, na e piso ariba, einan nos ta bin busca boso premio cu boso a gana awe. Nos ta nos ta warda riba bosnan awe ainda pa bin busca boso premio, nos ta warda bo. Mientras tanto, awe den Corte di Prome Instancia tuma lugar un caso masha interesante y den e caso aki specifico tin un ex miembro di Parlamento envolvi y di cual awe a atende e caso y a scucha locual cu ta fiscal su demanda y tambe huez a repasa e caso aki, un caso penal cu a tuma lugar awe den Corte. Maritza Faro Maduro ta hunto cu nos pa asina por duna mas informacion riba e caso awe den Corte. Maritza, bon dia, como bay? Bon, bon. Wara, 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 tu microfoon zet. E microfoon será segun. Dale, dale. Dale. Sí. Awe a tuma lugar de tratamiento di e caso penal contra di Nurick Herrera Hof y su yu homber cu a bin noticia cu estaba awe cu den hospital cu e maltrato un robo Herrera no ta un caso si di husticia no e biahe gai ta bay a bay pasado ultimo masha extraño el a bay sera na 2020 castigo di seis aña pa di prome augustus VI sinta tres aña ke mester sinti Kuné mi sa kina kina ta bai la ainda tabata den e auto e momento ei. E ta para banda e auto despues e auto ta bai ta bolbe un rato bek despues anto para na e otro banda di kaminda e gaña ta bin bek ke men nos ta papia di Newrick Herreira Herreira i Dwayne Kemp nan ta bolbe papia ku e gai i nan nan ta mira kon nan ta kuminsá maltratá e gai bati e gai pisá. Segun nan ta bisa ta pasobra nan a bai pa yuda e hòmber, pasobra nan ta mira ku su outo ta ta para mitá riba kaminda i mitá gewoon normal. Anto e hòmber kuminsá bira fresko riba nan, nan a kuminsá sut'é ku mokete, ku skòp, mane a bira, segun fiskal a konta kasi binti mokete el a dal riba e hòmber kiko ta ta pata pata burachi, un gai basta diki. Ke mene, e lo no por bringa. Den e estado ke ta ta tampoco lo no por a bringa. E mucha homber mes ku ta un fighter, a skope seis pa shete biaha. Aha, despues e e otro homber trobe a dale ku un, nan a mira e koi mane un aparato nan ta kere ta un boormachine dale. Despues e gai ki a bin, e yòn a bin dale un moketo, despues nan a bai. Den e estado nan a bati alarma pa e homber. Nan ta bisa no hòrta nada di e gai, pero e gai ta sinti falta di un tas, boormachine, su celular y varios otro cos mas. Y pa colmo nan ta mira un yamada cu a wòrdu haci riba e celular Samsung cu te dia djawe nan haya, pero na e chip cu ta ta haci yamada ta e numero cu ta pertenece na e gai Hereida. I men ora cu nan a bay cuminsa e investigacion a bin otro cos dilanti cu di droga. E e gai ki ta loke mi ta haya straño nan bo ta mira tur kos ta pasa den kia Patrick. Nan a e ex parlamentario aki a konosé e rey di ariba Instagram momento ke ta sera den kia. Imagina bo. Ke men riba durante ke ta den kia e ta bai riba su Instagram. Asina el a ser rekonosí ku Lainda. Anto e ora Lainda pas'é su numero di telefon i asina nan ta tin kontakto kuné. Mientras ke hòmber ta será, Mientras ke hòmber ta será. Esei ta bunito. Ora el sali for manera e abogado a bisa el a Lainda a kere ke hòmber ta kambia, el a drecha su bida, el a bai biba kuné, pero despues di un poko tempu el a mira kosnan straño. Anto e ta bisa el a pensa pero inicialmente el a pensa cu ta den oranan di madruga ora cu e homber ta disparece ta bay ser su ex pero nunca el a sospecha cu ta bende droga. Un di e acusacionnan ta ademas di mal e tin maltrato e homber Niur e nomber sa Niurki Niur Niur Niurki sorry Hereida ademas di maltrato pisa e e bo tin diferente akusashon pasobra fiskalnan semper ta kuminsá ku e akusashon mas pisá maltrato pisá intento di maltrato pisá òf maltrato esei ta un mas suave e esun di maltrato ora ku nan a bai hasi wak e telefon sigui e liña e number di telefon ku nan hòrta nan a bin haña nan mensahenan poko straño ta mustra hende manera ku ta deal deal den droga. Nan a bin buska, nan haya diferente testigo, adictonan cu ta ta bisa cu nan ta cumpra droga y asina nan bay lista na e cas. Na e cas nan a bin haya den frigider abou nan a haya marihuana y den un lachi cashi nan a haya cocaina tambe. Tur eseinan hunto a pone cu nan bin e acusacion tambe posesion di marihuana, posesion di cocaina, e maltrato y cu a deal den droga. E di e acusacion cu ta deal den droga, kesey ta nifica benta di droga, ta tin solamente contra Hereida y e mucha homber. E mucha homber y Hereida tambe tin e acusacion di maltrato. Keme Guy Kemp ta tilde di ta bende tambe? Aha, esey tambe tin acusacion contra dje. Y lainda nan tin contra dje dos acusacion. E droga wòrdu haya na su kas. Eso si. E ta bisa ta ta biba un kas di dos piso, e parti abou nan no ta usa. Anto den e parti abou tin e frishider den kual nan a haya e marihuana i den un lachi unda ta haya kokaina. Nan a introduki hopi. Ki momento e ta na kas? E ta bisa e ta yufrou di skol ke ta bai duna lès ora e kaba dos ora e ta tin biaha e ta pasa kas kambia paña si no tin biaha e ta kambia su flanel kambia kos e ta bai un negoshi di konstrukshon. Of real estate, algo asina ke ke ta tin. Nan ta ta construindo un apartment e tepe. Awor, ta bezig ku real estate. Si, mi sa wak de real estate. Pero e ta ta den mundo di construccion, supuestamente. Por un compania, si un compania. E ta bisa e unico momento, en ta gusta cushiná, mayoria bia e ta cumpra cuminda riba caya. Anyway, un splicacion amplio, pero mi ta kere cu riba 24 ora punto com e hendenan lo por bay lesa un relato mas amplio. Final di cuenta nan a acus'é como cu e ta hendenan. Algun di e testigunan a bisa si, e tabata bin ku e hòmber, ora ku e hòmber ta bin entregá e droga, e ta bisa ta bèrdat e ta bai, algun biaha el a bai kuné, no tur ora, pero tin di nan por ehèmpel ta un familiar di e akusado, di Heredia, el a pensa kuminda e ta bai hiba p'e òf kos e ta bai hiba pasobra nunka el a mira e droga. Te na último el a sospechá ku tin algu straño, i ora ku nan haña e droga, el a marihuana, e ta bisa e ta pensa ku ta por trata di su yu. So su yu tin bia ora ta manera depresivo sa usa marihuana pa kalm'é. Anyway, na final e ta fiskal a bisa ku den kaso di Lainda e úniko ku nan por proba ta poseshon di marihuana. Esun di kokaina nan no por prob'é. E ta bisa straño, e frishidèr te nan bo ta habri bo ta koyau. E ta bisa inta ni habri frishidèr pa koyau, se ta e frishidèr bo ta primi e awa i ijs a sali. Na final e herede asina a baha pisa riba djele, tin kuater akusashon ku pa fiskal por ta proba, di e mucha hòmber ku ta dos ku ta maltrato pisa anto e posishon di e droga. E otro no. I e ora p'e mucha hòmber nan a pidi, na mi wak bon kuné, mas pisá ta p'esun ku haya VI, mitá kastigo solo asinto por ya pasá. Korekto. Kuantu hende será awoki? Solamente Heredia ta será. Pasobra e mucha hòmber yòn a keda 20 dia será, Lainda si a keda 76 dia será. Basa. I for di momento ku el a bai detení ke men nan no permitié bai skol mas, e tabata dosente. na un skol na San Nicolas. For di e tempo ei e no a duna les mas. Mi por a komprendé ke tin, e no a haya su salario tampoko. Mi por a komprendé ke tin un kaso den korte ku mester a tin un sentensia, desishon e siman aki, dor ku nan a para su salario, pero e desishon no a ke a yega ainda. Suponé ku nan ta wara ku korte tuma un desishon si ta deklar'é kulpabel òf no. Wèl, den e kaso ku e fiskal a pidi pa solamente deklar'é kulpabel di poseshon di di komo ta bisa otro bes di marihuana. Ta parse ku e ta bisa ku nan den pasa el a bisa ku den pasado lo e tempu ta yòn lo yei purba marihuana anto e ta bisa e ta kere ku nan a meskla un kos ku otro nan keriendo ku e ta nifiká ku awor e ta usando marihuana pero esei el a nenga totalmente den korte el a bisa esei no ta e kaso e ta yufrou skul sorry su yufrou skol nan ta tèst nan regularmente ke men kualke momento nan por hasi un tèst dje ke men por prueba ku e no ta usa droga e pa e mucha hòmber kemp Patrick mi a duna bo awor e botinia na man. Segun mi mi wak nan. Pa Heredia nan a pidi esun esun di kuater akusashon proba 42 luna di kual seis luna ta kondishonal i tres aña di prueba. Kontra Kemp e mucha hòmber ku ta un fighter arte marsial Nan a pidi 60 dia, di cual 40 dia ta condicional y ya kitando e tempo cu la cera cu ta e 20 dianan. Dos aña di prueba tambe nan bou guia di reclassering. E mes a bisa corte tambe cu na augustus awor e ta bay cuminsa su avondhaven. E mester a haci examen na januari pero dor cu ta cera e no a logra esey pero cu e tin intencion di sigui su estudio. Y den e caso di Lainda. Ah, nan a pone acerca tambe campnan ke men pa dun'é ègt forsa, pone un preshon riba dje pa e drecha su bida, e no kai mas den e kos aki. Segun e ta bisa e no ta usando droga mas. Nan a dun'é tambe, pidi pa dun'é, nos tin bisa pidi pa dun'é, pasobra hues no a tuma un desishon ainda. 120 ora di trabou pa komunidat i si e no hasi esei, 60 dia será. Hopi. Tòg ta hopi, si. Pa la ainda. Ku solamente poseshon di marihuana, nan a pidi 180 dia, di kual 104 dia ta kondishonal, kitando e te 76 ku el a sinta kaba, i dos aña di prueba. Esaki ta nifiká ku niun di e dos últimonan aki lo no mester bai será mas. Amo a kere sigur ku hues lo bai duna un sentensia por lo menos den e dos puntonan ei, pero mi ta kere pa motibu ku fiskal a pidi pa deklará e dos promé akusashonnan kontra Lainda, pa e deklar'é liber di esei. Fiskal a bisa, Mi no ta kere ke no tabata sa, pero mi no por prueba No por prob'é. Mi no prob'é. I komo mi tin duda, mi no por pidi pa deklar'é kulpable. I ora aki tres siman ei, mi ta kere meimei di yüli nei, nos lo sa. Ki desishon finalmente a kai? Esaki no a kousa un problema pa trabou di Lainda? Esei me. E ta para su salario, anto e ta warda su sentensia. E ta la perde su salario, el a kuminsá un kaso kontra minister di enseñansa paso nan a para su salario for di momento ku e El a kai será. El a kai será. E ta lógiko so bibi asi. E juffrouw skol di bo ta den droga, ta dos kos ku no ta bai ku otro. Pero e no e no ta e no ta e no ta dunando e mihó ehèmpel na su yu tampoko. E yu ta un prospekto di arte marsial, un mucha ku Mi ta kere ku tin un futuro bunita pa loke ta deporte. E hendenan djafó tin wowo riba dje. Pero si bo ta huma marihuana, tur e kone nan ta kontrolá bo. E ora bo ta benta bo futuro afó. I esei ta piká. Pero ban spera ku e por atendé. I e mama tambe bin bei. El a perde su trabou den parlamento e tempo ya. Pa meu un sospecho di kono Sospecho di da den baho mundo. Manera na yaba su abogado mesa, amor ta ciego, awor kin ta kere ta mira un hende ku bo ta. Tanto homber ki fo, bo ta bai namora di un homber ku ta sera. Sera den kia. Ku a namora di bo riba Instagram, ta ki style esei? Ya bo ta juffrouw skol, ki mi suppose sa tiki miho. Si, korekto. Tiki mas tino. Ta kere esei a decepciona un hopi hende, pasobra nan a spera. Diferente di dje, no? Dje bashi bo cabes un por Bo ta ta parlamentario, bo ta juffrouw di school. Tur bo chens bo ta benta afo. Tur bo chensnan di bida bo ta benta afo. Correcto. Pica. Pero bo wak, ainda bo tin chens, den bo esa bo ta. Young ainda. Ta young, bo tin cu siña di e slanan aki y ban wak con cos ta bai. Pensa dos biaha prome cu bo drenta cu hende y tuma cierto decisionnan, no? Y hiba un bida na e nivel cu bo por. Bo comprende? Oh ya. Si ta esey bo por, esey bo por. Si bo por afford. Si no bo ta bay biba. above di bo limite. Ante ora bo ta yega den e tipo di I ora bo ta baña bo ta kana den verboden i bo ta ña bo den problema ku hustisia. Esei nos mester yu, yu tambe ku nena, esei ta triste mucha. Esei ta fastioso, pasobra bo ta bo ta hak e yu tambe den e problema wok. Mane e ta den auto ta wak nan ta bati e gai ku e ta den auto e yu tambe ta bati ku e ta den auto e ta konsiente tur loke e yu ta hasi. E yu ta huma pito e sa. Ante e no bisa ku no, e sa. Ante kon no ta bon. Pero ban wak e kon aki ta les ku bo por drecha i kambia bo bida di Sa ta un buntado un hende bida bo ta bo ta nan ta manda un bel riba bo un cosa ey wak. Mi ta spera mi ta spera ku e guy ki usa su tino e ta un prospecto di deporte e tin un futuro e ta yong Si e ta yong ainda. Si e ta hopi yong e tin ku bai skol siña i hasi su deporte ku e ta bon den dje ku ta MMA segun mi. Aha, korekto. E kos a sosodé despues di un pelea di MMA ku ta tin na na Santa Cruz na novèmber ei. Kam. Pero anyway, bon wak. Tur hende tin chèns, tin un second chance den e kaso aki. Aruba, nos a yega na final di otro notisiero di Enfoke p'e dia di awe. Mi kier a bisa bo si ku na mañan ta bin tin ambiente na na American Bar, no. Nos amigo bisa nos ku tin un ambiente total ku ta kuminsá for di anochi kaba na American Bar. Ta bai tin diferente DJ, ta bai tin koi bebe na bon prijs, ke men nan ta warda bo, e lugar bo bishita, no no ta bai no, Patrick bisa mi ban pero bo bisa ainda, pensando aki. Pero bo ta bon bini na American Bar, ala di ke si ta bai tei, i ta bai ta un dance hall and reggae edition number dos. E ta na American Bar, e ta dia 29 mañan. Na San Nicolas e ta keda dilanti BSL poko pariba di Grill 21 ku tambe awe i mañan ta bai ta on ku nan grill. Ke bo ta fura bo stoma mañan prome ku bo bai e Uptown Vibes aki di Dance Hall and Reggae edition number dos. Esei te. Nan ta warda bo. Aruba danki, pasa un I awe felis. tardi tin wega no? Eso si, awe tardi sei ora. Seis or tin wega di. Colombia kontra Costa Rica of Costa Rica kontra Colombia. I nos ta bai ta na Roadside Cafe seka. Seca Roland, ki men ya caba la prepara e kroketnan di kalko. Mira aki. Mira aki, kos ta kla caba, e kroket, el a prepara lumpia, e cheese balls, ke men awe tardi si bo ta bay mira wega, pa bo haña bo chel bon friu. I ku bo kroket, ku bo, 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 kon ta bisa, bo cheese balls, no cheese balls di aire no, esaki ta cheese balls di keshi. Pasobra tin hende ta traha cheese balls di aire. Bo ta ku peña, pasobra ora bo hap riba cheese balls, biento sali, bro bo kabei. Bro bo kabei. Esaki ta un cheese balls kompleto yená rant rant di keshi. Ken man bunita tanto? Joanne no. Ai, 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 ai. Esaki ta Roadside Café awe tardi i tur e weganan aki di Euro i di Copa America bo por pasa i mira einan den aire liber. Fresco y con bo snacks nan. No, Dedito ta campeón. Completo, completo. Kmen nos ta warda bo na Roadside Café. Awe, e wega ta 6 or. Yega trempan. Despues 9 or tin otro wega mas di Eurocup. E prome ta Copa America, despues tin Eurocup. Kmen ambiente completo. Bai poco poco den trafico tambe despues, paso ta fin di siman, ta druk. Fin di luna, ruman. Tu di placa, ta weekend, tin wega di futbol. Kmen Tambe tin MMA tambe, e ta sold out, si. Ta ta full bendi tambe. Ke men ta un, un weekend pisa. Bai poko poko den trafiko i nos ta konta ku bo djaluna atrobe den nos edishon di Enfoke. Pasa un bon i felis fin di siman. Te ki pa bo.